Waaw, mbokk yi, asalaamaaleykum, di nuyu ku ne. Ñu ngi nii fii biir Suisse, ñu ngi fu mu nekk nii Geneva, ci hôtel bi nga xam ne moom lañ ooyee Geneva Residence. Fii lañ nekk tey ak gars yi Jaliba Kuyateh. Ñun waa Gam United TV ñoo leen teewal si fii. Ñu dal di ñëw nga xam ne yéeg lifin bi, lift bi, fi nga xam ne moom la ñoo dem fekki artistes yi nga xam ne ñoo ànd see Jaliba. Ñu dal di waxtaan ak ñoom rek, ñu seet naka la show bi di nar a demee tey ci ngoon. Moom lañ leen fi amal fii. Ñu dal di ñëw dugal lift rek, dal di yéeg ci kaw. Kon mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi nii fii biir Geneva Residence Hotel, nga xam ne fii lañ dalal suñu artistes yi nga xam ne ñoo ànd see Jaliba Kuyateh. Ma dal di dugg fii ci biir néeg bi rek, ma foog a laajte seet kan a fi nekk. Asalaamaaleykum. Mbokk yi, ñu ngi nii gannaaw bu ñu egsee fii ci hôtel Geneva Residence fii ci Suisse ak border France. Ñu dal di daje fii artiste bu mag, ka ko xam, xam turam, ka ko xam, xam kam àndal, di ndaanaan bu mag, Jaliba Kuyateh. Moom nag di soro jitaale si Jaliba Kuyateh. Ñu dal di ko naan rek bisimilah rek, nga xam ne du ma leen wax turam de, moom ci boppam moo leen ay wax turam. Kon waaju baax, ñu ngi laa naan bisimilah, yow yaay kan? Man maay Boubacar Sissoko, Sénégalais la, mais léegi toog naa Gambia, yàgg naa, more than 20 years now. Waaw, fa laa nekk. Xam nga ne léegi Gambia ak Sénégal moom, c'est le même pays, c'est la même chose. Léegi fu mu ne nii, léegi join naa Jaliba, ñu ngi liggéey léegi, 20 years now maa ngi liggéey ak moom. Waaw, te maa ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, Boubacar, yow balaa ñoo egg ci Jaliba sax, ma dal di la laaj, comme ni nga ayee ni ci jitaa, ku nekk xam na ne yàgg ngaa play jitaa. Foo tàmbale balaa ngay am xalaat bi ñëw Gambie ba join ci Jaliba? Bon, xam nga ne moi, sama résidence bi, sama pays natal bi mooy Sénégal. Bon, dans la région sud du Sénégal, Casamance, waaw, ci dëkk bu ñuy wax Kolda. Fa laa nekkoon. Bon, foofu nag nekkoon naa fa responsable bu rëy a rëy. Bon, sur le plan culturel, maa ngi amee woon tout, ma amee woon naa sama bande bu ñu doon wax Moussa Molo. Te ba pare, nguur gi taxawal na foofu tamit orchestre régional. Man maa jiite loolu tamit. Bon, am na kuréel bu ñu wax tamit théâtre populaire et la musique. Maa ko jiite woon tamit dans la même région. En même temps aussi, il y avait aussi Musique Union, Régional Musique Union. Bon, boobu tamit maa ko jiite woon. Donc da ngay gis ne sur le plan culturel, man maa amee woon yëpp. Waaw, léegi nag, loolu la. Te maa nga amoon groupe di am ay xale yoo xam ne yu ma doon formé. Waaw, loolu tax ne yàgg naa bu trop si musique bi. Waaw, yàgg naa trop, trop, trop si musique bi. Groupe Moussa Molo, buñ ko waxee, ma mun koo fàttaliku in the 70s, 80s. Loolu dëgg la, groupe gu yàgg la. Waaye ba tey xam naa ne, comme ni ko gars yi di waxee rek, ñu ne xam-xam du mus a doy. Yaa ngi jógee Casamance ñëw Gambie ak sa xam-xam, nga ñëw nga fekk Jaliba, nga ànd ak Jaliba tournée àdduna. Yan xam-xam la la yokk ci sa wàllu musique? Parce que comme li ñuy wax nag intégration sous-régionale, loolu dafa am loo xam ne lu am solo la. Waaw, boo nekkee sa kër, yow da ngay foog ne yëpp foofu la yem. Mais boo génnee di nga jëng lu bëre. Dafa mel ni commencé wuloo dara. Waaw, bi mu demee ñëwee si Jaliba, mun naa wax ne sax balaa may ñëw Gambia, Jaliba artiste bu ñu ràññee la woon ci suñu région bi. Waaw, parce que c'est un artiste boo xam ne il est créatif. Il a la créativité. Et puis, il est talentueux. Waaw, loolu tax na ba ñëpp ràññee ko, ñëpp bëgg ko. Waaw, bi ma ñëwee nag, Yàlla tax ba ma tase ak moom, donc ça fait un boom, waaye. Oui, ça fait un boom. Donc, waaw, gis naa sama bopp daal si musique am. Waaw, parce que, waaw, je me suis pas senti étranger. Te moom it, you know, suñu sensibilité bi dañu laalante. Waaw, dañu laalante. Waaw, vraiment. Ak mu feel ko, lu mu woy ma feel ko. Waaw, ndaxte maa ngi bàyyi xel, am na woy bi ngeen woy Teeri Kano ak yooyu noonu. Maay déglu solo yu nice yi nga xam ne moom ngay def foofu noonu, nga xam ne man mii suma bopp guitare gi laa dee gën a déglu tànk woy bi ci boppam. Waaw, loolu la. Waaw, toujours rek mooy ci même situation bi, sensibilité la. Su may déglu Jaliba, daf may ubbil inspiration. Waaw. Maybe peut-être moi aussi su may play, maybe dina ko ubbil aussi, je sais pas. Mais moi su wéyee rek, je me retrouve quoi, maa ngi gis sama bopp, dafa mel ni sensibilité bi, waaw, dama koy sentir. Ngay daal di sentir loo xam ne xamuloo ko woon ci musique sax, daal di ko ñambaas ci biir. Voilà, donc na laa rek, su laalee rek dafa mel ni day ñëw comme ça, par dafa mel ni day taw sama kaw. Jërëjëf. Jërëjëf Aboubacar. Gërëm nañ la bu baax. Xam nañ ne sa liggéey rafet na ci Jaliba trop. Ku la xam, xam ne dimbale du tey, ndaxte 20 at du 20 fan ba ñoo ñee ñaari fan. Waaw, di la ñaanal rek, Yàlla na ànd bi doole ratax seen diggante. Nga yàgg fi, mu yàgg seen kanam, moo yéen it. Su ko defee ñuy dal di teewe ci ay jamono yu bëree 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 bu sant Yàlla. Yaa ngi nii nag, yaa ngi waxtaan ak Gam United TV bi nga xam ne suñ online TV bi nga xam ne moo nekk fii Allemagne. Alaaji Kamara am sañ-sañ bi contact ñu, ñu war a bàyyeekoo ba Germany ñëw fii. Loo am pour wax Gam United TV tey? United, comme tur bi ni mu ko indiqué, United dafa unir yëpp, ëmb yëpp. Waaw, sur le plan culturel, suñ cosaan yi, suñ aada yi yëpp, sans distinction ethnique, religieuse, ñëpp bokk nañ si daal. United TV. Waaw, xanaa koo xam ne daal moom bëggut a bokk. Wante boo déggee United rek, mu ñun ñëpp booloo. Voilà. Toutes les sensibilités. Waaw, confondues. Waaw, sans exception. Ñun ñëpp daal, donc kontaan naa si, xaw ma daal ci tur bi daal. Xaw ma ku ko créé daal, mais non, c'est un bon nom daal, kontaan naa. Mooy King by the Boss. King by the Boss. Waaw, je sais qu'il est bien inspiré, ah. Il est bien inspiré, waaw, kontaan naa si moom. Waaw, maa ngi koy remercier bu baax si loolu. Waaw, na ñëpp ñëw ci United TV, because United TV dafa réunir ñëpp, you know, ñun ñëpp sans sensibilité, amul benn sensibilité, te ba amul politique. Non, y a pas de politique, y a pas de politique. Mais tout le monde est, toutes les sensibilités confondues. Waaw, ci tënk daal. Jërëjëf, jërëjëf, ñun laa gërëm di la sant. Yàlla nañ dajee ci kanam ay jamono tamit, Yàlla bàyyi leen fi mu ànd ak wér ak wérle. Ci barke di jaahi Rasulillah. Jërëjëf ku baax. Kon dégg ngeen ko, kooku mooy Aboubacar Sissoko nga xam ne mooy solo guitariste Jaliba, ànda yaaga Jaliba 20 at ak li ko topp. Kon duñ ko ne dara lu dul di ko naan jërëjëf rek, waaju baax. M baadiŋo, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ntolu lom Gam United TV, ali la online TV miŋ be Jamani jaŋ, miŋ ye a ɲaatonkayaa, wo le mu i ka a fo miŋ ye King by the Boss, ate le ɲiŋ TV ɲiŋ create moolu ye jaŋ. So, n niŋ atolu le be bii Geneva jaŋ, i ka a fo daamiŋ ye Geneva Residence in Switzerland. N naata, ŋa a loŋ n be preparationo la pour ka taa hall to, bari Jali fanaŋ a niŋ a la moo kummaa baalu le be siloo kaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i ka a fo Jaliba, muŋ ne ye Jaliba la kuwo diyaa, minnu ka a koseyaa, wo le ye a tinna a la miisikoo naata diyaa. Wo kamma la n naata ŋa a la tantaŋ kosilaa tara jee, i ka a fo miŋ ye Omar Kamara. So n naata doŋ ko pour ŋa Omar kontoŋ, ŋa a fo a ye de, a ye programme ɲiŋ je ɲaadii le janniŋ moolu be futa la hall to. Wo to Omar, n be a fo la i ye bisimila, i ye kumandiŋ fayi Gam United TV doroŋ. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Bisimillahi rahmani rahim. N kontaanita baake le. N kontaanita baake because i ye n welcome kunuŋ ne. Biriŋ n futata airport to, i naata n kama, i ye n samba, n daa saamata. Biriŋ n daa saamata, i ye n bondi naŋ wo to, i ye n naati fo hoteloo to n be daameŋ. Ŋa n laa, n siinoota, ŋa n foɲondiŋ, saayiŋ n pareeta pour ka taa hall to. N kontaanita baake, ŋa Ala tentu. N kontaanita baake, ŋa Ala tentu. I ye n welcome le fo ntolu faŋolu kontaanita. Honestly, i ye n welcome baake le, n jusoo laata baake, n kontaanita. A munta n be n na suwo le kono. N bota Yaa le, n naata Yaa. Definitely, alhamdulillahi. Yoo, n be a fo la hani saayiŋ, bayiri atolu niŋ a naata jaliyaa la kuwo la, faara ko niŋ ali be ɲiŋ too la, ali ka bataa miŋ bee taki, siinoobaliyaa, ali be pirilee jaŋ bii, a ye janjaŋ, ali ye airportoo bayindi, ali ye bula flight la, ka bula flight la, ka banku doo waliŋ ko kunuŋ suutoo ali ye a ke Hamburg le. Ali bota Hamburg wo subaa juunoo la, ali ye flight taa ka futa naŋ jaŋ. Ali ka muŋ bataa siifaa le taki duŋ ɲiŋ silaŋ kaŋ? Wo ka munta komeŋ ko niŋ ŋa programoo ke dulaa to, ŋa ko nte n foɲondiŋ naŋ ka n na feŋo sika wo le ma, wo le ɲaama ŋa taa train stationoo to, or bus stationoo to, or airportoo to, ka bula planoo la walla ka motoo taa walla ka trainoo taa ka taa n ɲanta suutoo pile la daameŋ. Komeŋ bii keta ɲaameŋ teŋ. Wo siifaa le ka n batandi komeŋ ko niŋ i bota programoo la, i maŋ hani laa kote ko i ye tenteŋ train stationoo to, walla i ye tenteŋ ɲiŋ station koteŋolu to ka motoo taa walla ka busoo taa, or ka planoo taa ka taa, ka naa dulaa doo bayindi pour i ye naa suutoo pile. Wo le ka n batandi baake, wo dammaŋ ne ka n batandi because of dulaalu fanaŋ ka saba ɲoo la. Tumandoo i ka montoroo waati 18, montoroo waati 8, montoroo waati 6. Wo le ka n batandi domandiŋ. Yoo, bari n ka a je hani saayiŋ, ali niŋ wo bataa muumee, niŋ ali naata fo ali stage, stageo kaŋ hani saayiŋ, a ka bo ko ali maŋ ke wo moolu ti minnu ye a loŋ ko ali ye suutoo bee le kosi, a siinoo mankita, bari hani saayiŋ niŋ ali silata koteŋ, ali ka a waa le fo a dandulaa to. Exactly, i ye a loŋ wo fanaŋ Ala la deemaaroo to. Komeŋ, especially nte be ɲaameŋ teŋ, n niŋ Jaliba meeta le. Saayiŋ n ka sanji 13 le bayindi. N niŋ Jaliba bii, n be temboo meŋ to. N niŋ Jaliba, n ka sanji 30 le bayindi, because niŋ n maŋ ɲina, n niŋ Jaliba be duŋ na ɲoo bulu waatoo meŋ na. Niŋ n maŋ ɲina, n hakkiloo maŋ bo, 88, 87, 88 le n dunta Kumare Band. Yoo, wo niŋ bii teema, niŋ m be Gambia, Ala la luŋ wo luŋ ntolu ka play le. Ŋa Ala tentu baake, because Ala ye meŋ ke Jaliba ye, m maŋ a fo a maŋ a ke baani ye duniyaa kono, bari a maŋ siyaa. Baanoo meŋ ye a loŋ ko Ala la luŋ wo luŋ i ka play le, every day i ka play le. So, wo ye a tinna m baloo dalita so much so that hani m playta saayiŋ saayiŋ niŋ ŋa a koo, niŋ m bota jee, niŋ n taata dulaa doo to, i ka a miira saayiŋ ne n seleta. Wo fanaŋ niŋ Jaliba la ɲoo moyoo, aniŋ m meeta ɲoo kaŋ. So, n na misikoo ɲiŋ a dunta m bee baloo kono. So, niŋ n siita waati wo waati, hani a tara m maŋ suutoo sii noo, niŋ n seleta stage o kaŋ, i ka a miira saayiŋ saayiŋ ne fo ŋa a commencé. Woto jali daal a ka boko, niŋ m be a fo la pour kumoo ye sutiyaa, a ka boko jali fara mansata le, bayiri a niŋ miŋ wo miŋ ye a bira, i ka sanji 20 ne moyi, sanji 30, sanji 25, sanji 26. Exactly. I ye a fo ɲaameŋ, exactly. I ye a fo ɲaameŋ, exactly. A be wo le ɲaama. Haa, aniŋ ntolu meeta kosiroo la baake. Aniŋ ntolu meeta kosiroo la baake. Wo le ye a saabu, so wo kaŋ, niŋ m bota stage o kaŋ n seleta, n jiita naŋ n taata stage doo kaŋ rek, i ka a miira saayiŋ saayiŋ ne faŋ ŋa a commencé. So m buka bataa feel wo ɲaama because m baloo dalita a la, n niŋ jali fanaŋ meeta kosiroo la. Haa, n niŋ a meeta kosiroo la, hani a ye chorus ke, hani a ye a maa rek, ntolu ka a loŋ ne a ka taa mintoo le. So bataa buka tara jee koteke. N si play, niŋ Gambia mu tumandoo n ka programme saba ke tiloo kono. N niŋ a duuta. Haa, bari n na normal programme o Gambia kono programme fula le mu. Ŋa wuraaroo ke jaŋ, ŋa suutoo ke jaŋ. Ŋa wuraaroo ke jaŋ, ŋa suutoo ke jaŋ, fo janniŋ karoo be faa la. So Bala Jaatoolu taata le fo a dalita wo la sanji jamaa. So wo le ye a tinna bituŋ niŋ n niŋ a be ɲoo kaŋ bituŋ m buka bataa feel baake. Yoo, woto m be a fo la i ye ko a baraka i la kumakaŋ ɲimmaa la. Ɲiŋ ne mu n na television o ti miŋ ye a loŋ ko a be jaŋ, i ka a fo a ye ko Gam United TV, online TV loŋ miŋ ye a loŋ ko a be marariŋ jaŋ Germany jaŋ, miŋ ye a ɲaatonkayaa, i ka a fo a ye King by the Bush. So, tumandoo baato i fanaŋ si kumakaŋ dantaŋ fayi n na Gam United TV la, i ye duwaa fayi n ye. Exactly, n si meŋ duwaa, Alamaa ali la dookuwo ke la ɲaato taa kuu ti, Alamaa Ala ye baraka ke a la jee, Alamaa television station o ɲiŋ, Alamaa Ala ye ali so ɲaato taa la, ali sulata meŋ na, ali la hammoo to, aniŋ ŋaniyoo to, Alamaa Ala ye wo ke ali ye. Kiilaa barkoo niŋ a horomoo kamma la, bayiri ali be bankoo la dookuwo le la, ali be duniyaa la dookuwo le la, Alamaa Ala ye ali sawoo ke ali ye. Kiilaa horomoo kamma la. Haa. Woto m be a fo la a baraka baake, ɲiŋ ne mu Omar Kamara ti, miŋ ye a loŋ ko ate loŋ jali la tantaŋ kosilaa ti. Niŋ miŋ ye a loŋ, i ye a loŋ ne wo Sewruba miŋ ka kosi duuma, aniŋ junjuŋolu bee fo, aniŋ muŋ koteŋ noŋ i ka a fo a ye ɲaadii Mandinka kaŋo la, ate le ka a kosi. So, wo lem ɲiŋ ti ka a ye a fo ɲaameŋ doroŋ, Gam United TV, ntolu be ali ye jaŋ, m maŋ tara feŋ wo feŋ na, n na aadoo niŋ cosaanoo n ka wo le dammaa tandi duniyaa la. So, wo lem n na hamoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, m be ali bee daani la, ali fanaŋ be daa wo daa, ali si ali la duwaa kafu n kaŋ, woto m be a fo la ali ye, ali abaraka, assalamu alaikum. Yoo, assalamu alaikum. M be a fo la kumoo la sutiyaa kamma la, m baadiŋ fele m benta fuloo ɲiŋ to jaŋ, ŋa a loŋ ko i naata artistolu le kamma, m be a fo la bisimila Gam United TV, online TV, miŋ be Germany bankoo kaŋ, m be kontoŋ. I ye ɲiŋ wulaaroo je ɲaadii le, bii wulaaroo la? N na keebaa, ɲiŋ wulaaroo kay foorunta jee nak. Because moo si meŋ fo noo nak, ɲiŋ kuwolu a benta le baŋ fo a banta. Parce que programme o ɲiŋ a be hitiriŋ baake le saatee kono. Yoo, niŋ i ye a jiibee ko Switzerland kono, Geneva, and all over in Switzerland, moolu le bi jee mennu ye a loŋ ko they are preparing to come this party tonight. So, ntelu kay meŋ be jaŋ, ntelu mu jali jaati ti, within na brother meŋ keta Alaji ti. So, kamma la ko meŋ ko, m bee be kontaani la ne, anduŋ ŋa hope fanaŋ a be tambi la le komeŋ n lafita a la ɲaameŋ na. So, wo le mu ɲiŋ ti ko meŋ ko moolu be naa la le. So, partiyo duŋ fanaŋ a be diyaa la le, Jali fanaŋ ŋa promise ke le ko meŋ ko a be play la le komeŋ as well. Donc, a be kuu le yitandi la moolu la meŋ ŋa a loŋ ko meŋ ko m maŋ dali a je la le. So, kamma ko feŋ te ntelu daa bii fo kontaanoo rek. Yoo, woto m be a fo la i ye abaraka i la wo kuma ke ɲimmaa la, ŋa a loŋ ko n te waati jamaa taa la noo, bayiri m be programme le bayindi kaŋ, a la préparation be wo dammaa la, a be daameŋ ɲiŋ tembento. So, wo le ye a tinna ko niŋ moo dantaŋ ye diyaamu minnu ye a loŋ ko itolu le be ɲiŋ organisation o kono, minnu ye a loŋ ko i be Alaji deemaa kaŋ dookuwo ɲiŋ na. Woto m be a fo la i ye ko abaraka baake, i moo kende, ŋa a loŋ m be ɲoo je la ɲaato domandiŋ. Ok. Ala baraka. Bless. So, m baadiŋolu, hani saayiŋ n ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, ali la Gam United TV loŋ, miŋ ye a loŋ ko online TV, miŋ ye a loŋ ko a be based in Germany. Ntolu le naata ka bo ali ye Germany ka naa fo Swiss bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ ye Geneva, daameŋ ye a loŋ ko m fele, i ka a fo hoteloo miŋ ye ko Geneva Residence. Ŋa moo tara jaŋ miŋ ye a loŋ ko ate le ye a tinna bii Geneva be mammaŋ na, m be a loŋ na waatoo miŋ na 1978, niŋ hakkiloo ye a maa, a ye a samba naŋ, a bota naŋ Gambia College, a naata teaching practicals la Brikama Primary School. A maŋ ke moo wo moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le ye Jaliba Kuyateh, aniŋ a la Kumare Band moolu. So, Jali, m be a fo la i ye bisimila n na Gam United TV foloo, i ye kontondiroo ke moolu ye foloo, i ye a fo n ye preparationo ɲiŋ a be ɲaameŋ. Abaraka, alhamdulillah, alhamdulillah. M be Ala tentu la, bayiriŋ Ala ye bii fanaŋ yitandi n na. Gam United TV, foloo foloo janniŋ n ka tenteŋ, n si ali tentu ka ali jayi, kaatu ali be looriŋ Gambiyankoolu la haajoo doroŋ ne la. Ɲiŋ te beŋ foloo ti, n niŋ ali benta meŋ na, ka Gambiyankoolu kidimandi, puru ka i landi i faŋ na fanaŋ, i be kuwolu mennu to, i si a loŋ ko kuu kenseŋ te. I faŋolu be a je la, duniyaa be a je kaŋ, encouragement baa lemu. Wo to m be ali tentu la wo la janniŋ n ka tenteŋ. Alhamdulillahi koteŋ, Ala ye bii yitandi n na. N wulita European too la. Bari n naata laahidoo dii ɲoo la n niŋ Suwisinkoolu. Alhaji Kamara niŋ Gambia Association meŋ ye a loŋ ko i be Swiss. N niŋ itolu le laahidoo dii ɲoo la ko niŋ bii luŋo siita n ɲanta naa la jaŋ ka i sumundi. Ala naata wo le waatoo sindi. Alhamdulillah, m bota naŋ Germany maafaŋo la Hamburg. Biriŋ puleta jee kunuŋ, n naata bii ka Ala wo laahidoolu timmandi. Niŋ n dunta dulaa to, n na kanu moolu le bi jee. Anduŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko nte nene maŋ sumuŋo ke jee, wo ka ke kuu baa le ti n fee. Haa, wo ye n seewoo baake anduŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, tabiroo a la diyaa ka loŋ seeroolu la. I ye kidimandiroolu mennu ke n na, aniŋ n be ɲaatiliŋ kaŋ programoo ɲaameŋ, saayiŋ felente m bi naa duŋ na a kono, a semboo warata. Wo kamma la n niŋ seewoo baa le be duŋ na, kaatu fo ŋa a yitandi ɲolu fanaŋ na, muŋ ne ye moolu jarabindi Jaliba la. Haa. Muŋ ne ye a tinna moolu ka bula Jaliba nooma, muŋ ne ye a tinna i ye a kanu. Fo ŋa wo yitandi. Wo le ye a tinna m be seewooriŋ. Niŋ moo maŋ loŋ, n lafita a ye loŋ, a ka diyaa n ye le. Parce que nte fanaŋ ŋa kundiŋo meŋ bee loŋ, Ala deemaaroo to n ka a ke wo le to. Wo to m be a fo la ali bee, ali niŋ baara, ali niŋ jaatiyolu bee, ali ɲiŋ preparation meŋ ke, komi surprise, ali fele ali ye n surprise, m bi naa n paree la ka taa hooloo to, m be siiriŋ ne doroŋ ka domandiŋ wirdi, ŋa naa taa. Bari a bee mu kayira le ti, alhamdulillah, m be moo bee tentu la, m be ali tentu la ka ali jayi, ala baraka. Wo to m be a fo la i ye abaraka baake. I ye kuma fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, i nene maŋ sumundoo ke daameŋ, like, Geneva jaŋ. Bari ŋa a miira i kanunte, i teeroo, Alhaji Kamara meŋ ye a loŋ ko i ye a too samba duniyaa bee le to bii, moolu ye a loŋ. Ŋa a miira Alhaji dammaa la kanoo kamma faŋo si a tinna, kabiriŋ ɲiŋ programoo keta, meŋ ye a loŋ ko a be association o tooyaa la. Wallahi. Aniŋ ite la teeriyaa be ɲaameŋ, hani meŋ maŋ a loŋ faŋ, bari bii funtoo wo si ke noo, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Wallahi, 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 a be ke la wo ɲaama. Alhaji nene ye meŋ dii nte la, moto fula. Haa, a ye meŋ caaboo dii n na. Doo, a ye n tara Spain le. Ate be Suisse jaŋ. A baara musoolu le be n de ko n ye ko, bii de ntolu seewoota baake. I be n nene kaŋ ne, i ye moto caabi doo cika, i ye a samba naŋ. I ko n ye ko n baariŋ kewo, ŋa wo le toŋo dete, saayiŋ a ye i so motoo la. Wo tumoo i ye a ke joke le ti doroŋ, bituŋ m bee jeleta. A saamoo, Alhaji ye wo le moyi. A ye kooloo ke naŋ. A ko, ali maŋ ɲiŋ teemoo loŋ. Ali te ɲiŋ senaari la kuu la, nte la karoo la. Wo maŋ wo ke soobeeyaa ti. Wo to ŋa motoo dii a la. A keta teŋ ne. Wo le mu Benz foloo ti a ye meŋ dii n na. Ŋa denkiloo bondi wo la Alhaji baloo kaŋ ne. N ko hani denki, i la juloolu joo, a ko n ye hani, i ye juloolu duŋ n na koteke. A naata naa X5 wo dii n na. Wo fanaŋ keta m bulu meŋ ti, hani bii m be a bondi kaŋ a be n na suwo kono. A kuwo warata baake. So, n naata koteke ka doo dadaa, kaatu nte buka lafi moo la juloo ye tunnu. Ɲiŋ ne be n niŋ Alhaji teema. Bari a tara n faaɲolu kanuta. Itolu le ka bo, i laa le ka i talaa. I ye kuu jamaa le ke. Anduŋ i dunta dulaa jamaa le ka duwaa ɲiniŋ nte niŋ Alhaji bee. I ye a je kuwolu naata beŋ, Alhaji ye wo le jindi n kaŋ. N ko a ye wal, ɲiŋ mu alhamdulillahi baa le ti. Alhaji la kuwo dammaa, wo si a tinna n naata Suisse jaŋ. Bari n taata Zurich le. Zurich fanaŋ wo siloo foota ɲoo ko le. Wo siloo le mu Baba Sawo ye motoo dii n na. Wo fanaŋ keta kirimbasi baa le. Bari n naata n jiita boosoo la Geneva jaŋ. I naata n kamma. I ye n taa jaŋ ne ka n samba. So doo fanaŋ taata Zurich, bari n jiita flightoo to, i ye n dundi saatoo kono. So a keta wo le ɲaa, bari jaŋ ka play jaŋ, ɲiŋ ne mu foloo ti. Woto Jali, m be a fo la i ko a baraka i la kumakaŋ ɲimmaa la, ŋa a loŋ m be a kontu la jaŋ ne doroŋ. Bayiri m be preparationoo dammaa la puru janniŋ show ɲiŋ be start la. So donc ŋa a ke a surprise visit doroŋ. Ŋa i fanaŋ la kumakaŋ ɲimmaalu moyi miŋ ye a loŋ ko a bi taa Alhaji ma aniŋ m baadiŋ Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ. Woto m be a fo la i ko a baraka, a baraka, a baraka. So i fanaŋ i buuɲaa be n na TV ɲiŋ to. Bayiri n fanaŋ na nafaa mu wo le ti jaŋ ka moolu la aadoo niŋ cosaanoo tandi. N daa te politique kuu to foloo. Haa, bari ŋa a commencé daamiŋ, ŋa a miira wo fanaŋ a ye Gambianoolu siyaa wo le ko Alhaji faŋo ye a fo ɲaameŋ, a ko niŋ a jiita dookuwo la suutoo, ate buka télévision koteŋ juubee, niŋ a tambita ntolu la programoo la. So, woto m be a fo la i fanaŋ si duwaariŋ fayi n na Gam United TV kaŋ. Inshallahu Rabbi, Gam United TV, Ala Maari, Ala ye a so haaji jaaroo la. Ala ye n na TV warandi, fo moolu ka a moyi, ka a juubee, ka a lamoyi, komi BBC ɲolu, CNN ɲolu. Kaatu feŋ wo feŋ, a ka foloo bisimillahi rahmani rahim. Ka taa teema fo janniŋ m be futa dulaa baa to, Ala Maari, Ala ye a warandi ŋa, alhamdulillahi. Ala baraka, Ala baraka. Woto a baraka baake, Mister Kuyateh, ŋa i tentu baake i niŋ i la kumaaree baŋ. M be a fo la i ko assalamu alaikum. Kon mbokk yi, ali ye a je le, ɲiŋ ne mu Jali Bah ti, m maŋ suula ka a fo moo ye faŋ, kaatu niŋ miŋ ye Gambia loŋ, i ye Gambia musique loŋ, i ye Jali Bah loŋ ne. Woto ŋa ɲiŋ kacaariŋo le kuntu soto nuŋ jaŋ naate, miŋ ye a loŋ ko m be a kuntu la jaŋ ne to, ŋa a daŋ jaŋ to fo ɲaato domandiŋ hooloo to. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ Swiss bankoo kono jaŋ. Ali ye a je le m be Geneva le teŋ bii ɲiŋ wulaaroo la, n niŋ jumaa le be jaŋ, ali kanunte, ali teeroo, Jali Bah Kuyateh, Alhaji Kamara niŋ a la Gambianoolu miŋ be jaŋ, i la Gambian Association, itolu le ɲiŋ beŋo kumandi bii wulaaroo la. So, ŋa a moyi kunu kummaa baalu le be beŋ na jaŋ miŋ buka n na ambassadoroo miŋ be jaŋ, aniŋ ambassador wooro ɲoŋ miŋ lafita kafu la a ma. So, bii n naata wo le beŋo la jaŋ, bayiri m be commencement ɲiŋ ne dammaa to, preparationoo, n ko ŋa naa doroŋ ŋa ali kibaari ko, ali la Gam United TV lom, online TV, miŋ ye a loŋ ko a bota le Germany ka naa ɲiŋ programoo cover. So, m be ali bee bisimila la ɲiŋ programoo to. Yoo, m baadiŋolu, m fele jaŋ n na Gam United TV lom Swiss bankoo kaŋ jaŋ. N niŋ Jali Bah la moolu le be jaŋ de, kaatu ŋa a loŋ ko moo baramaalu le fanaŋ be a fanaŋ noo kaŋ minnu ye a loŋ ko a niŋ i meeta dookuwo la. So, m be daamiŋ n niŋ manager le be siiriŋ doroŋ, ŋa a bula, ŋa a ɲininkaa doroŋ, a ye a fo n ye doroŋ, i la programoo, i ye a je ɲaadii le, aniŋ i ye muŋ preparation le soto, kaatu n ka play ɲiŋ hall siifaa to, m maŋ laa i nene ye a ke Europe fanaŋ, niŋ a sotota, n ɲaa maŋ a je foloo. Bari Lamin, m be a fo la i ye bisimila wulaaroo ɲiŋ ma. Yeah, baraka baake Sambu, my brother, thank you so much. Ala baraka baake, Gambia United TV. N seewaata baake, komi ɲiŋ ka ke buuɲaa le ti miŋ ye a loŋ every year n ka a soto, n ka annual European tour ke. Ok, Geneva, Switzerland, n ka naa Switzerland jaŋ ne. But mostly Zurich, n ka naa wo le to mostly Zurich. But janniŋ Geneva, ɲiŋ ne mu n na first program ti Geneva jaŋ bii. Bari saŋolu la n ka naa jaŋ, bari n ka naa Switzerland, bari n ka daŋ Zurich le. It's another city. Ok, every year n ka ɲiŋ 2 months tour ke over Europe. N ka Europe ke and America. Sometimes n si taa America, sometimes n si taa Europe. Bari a buuɲaa ka wara baake, bayiri Gambiankoolu le bi jaŋ, Senegalnkoolu le bi jaŋ, Senegambia le bi jaŋ, Casamance le bi jaŋ, Guinée Bissau le bi jaŋ, everywhere. So, bayiri le komi ko, anduŋ Jali Bah la fan base is global now. And i ye a juubee ɲiŋ bankoolu miŋ ka miŋ fo teŋ, wolu le denta Jali Bah la. Wo le ye a saabu mostly n na programoolu, moolu ka attend because miŋ ne mu Guinée Bissau be tara jee le, either Casamance or Gambia. So mostly a ka successful because moolu le ka a lafaa la. Yoo, n ka ɲiŋ fanaŋ fo Europe diaspora moolu ye all the time. N ka ɲiŋ moyi ka a fo ko, i ko n ye manager ko, i ko n ye ko jaŋ dookuwo le bi jaŋ. Every day you're going to work. Time buka tara moolu bulu. Yoo, bari once every year fanaŋ i ye finti to go and celebrate your culture. I ko n ye wo fanaŋ kummaayaata. Miŋ keta tooɲaa kuwo ti. Exactly. Once every year, i ye finti i ye i la culture celebrate. I ko n ye wo fanaŋ diyaata baake le de. At least i ye stress domandiŋ bondi i la kuwolu kono. I ko n ye wo kummaayaata. Wo le la niŋ ŋa a la kibaaroo moyi jaŋ n ka seewoo baake. Ŋa kata puru n si a attend, ŋa n faŋo seewondi. It's the only way we can do it. So wo le ye n naa jaŋ ka buuɲaa moolu ma baake. Ite ye a loŋ ne, because every year n ka i tara jaŋ. So wo le bi jee, n seewoota baake Sambu, n seewoota ali la ɲininkaa la, I'm grateful, definitely. A baraka baake, Mr Kamara, ite miŋ mu Jaliba la manager ti, anduŋ ŋa a loŋ ko i fanaŋ niŋ jali meeta ɲoo kaŋ baake. Woto m be a fo la moolu ye a baraka daa, m be kacaa kuntu la fo ɲaato domandiŋ, miŋ ye a loŋ ko n niŋ moo doolu fanaŋ be kacaa la programme commencement la. Ok. A baraka. Yoo, m baadiŋolu, hani saayiŋ felaalu ye jaŋ Geneva bankoo kaŋ, m be saaloo le to jaŋ de, Jaliba ɲanta ka kosiroo ke daameŋ. Ɲiŋ duŋ miŋ be looriŋ bulu baa la karoo la jaŋ, ŋa a je ko Alhaji dookuumaa lom, a teerimaa lom, a moo kende lom, a kanunte lom, n si a fo noo ɲaa wo ɲaama, i ka a fo ate le Ibrahima. Ibrahima, ŋa i bula duŋ i niŋ baadiŋolu ye kacaa doo, i ye kumandiŋ fayi ɲiŋ ali la bii programme ɲiŋ na. A baraka baake Sambu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la bonaŋ kamanaŋ jaamaari kana je ali la n kontoŋ la. Ali la n faasaa fanaŋ na, ali la tele fanaŋ, m be Ala daani la fo Ala si ali so tankoo niŋ suturoo la. Wo ko ɲiŋ kay komi ɲiŋ mu beŋo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ siifaa sotoo maŋ diyaa, ka ambassador invite naŋ ɲiŋ party siifaa to. A sotoo maŋ diyaa, ka ɲiŋ kay moom m be ali thanks la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Thank you very much. I ye programme je ɲaadii le bii wulaaroo la? Programme saayiŋ fo kontaanoo niŋ sewoo, kuwo bee be taa kaŋ na, a starta ko bisimillahi rahmani rahim, fo ŋa duwaa fo Ala ye a baŋ alhamdulillahi rabbil alamin, you know. Moolu bi naa kaŋ ne domandiŋ domandiŋ fo janniŋ 2, 3 o'clock m be jaŋ. N kontaanta baake ali la naa jaŋ, definitely. I niŋ i la colleague ɲolu bee to, definitely, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, definitely. Ali la ɲiŋ mu television ti miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia diŋolu faasaa kaŋ. Gambia television loŋ, Gambia diŋo, Gambia diŋ si maakoyiroo ke noo, i ye programme soto Europe jaŋ, Europe ye banta la. Ŋa ali maakoyi, ŋa ali support. Definitely, ntolu kontaanta baake ali la kuwo la, aduŋ Gambia diŋo fanaŋ bee le kontaanta kuwo la nak. Yoo, hani saayiŋ m be a fo la, bayiri ali be jaŋ, ali ye kafoo le loo miŋ naata pour ka ɲiŋ kuu siifaalu ke ɲoo kaŋ. I be muŋ ne fo la m baadiŋ toomaalu ye minnu ye a loŋ ko Gambianolu lom, i be jaŋ, i maŋ soŋ ka i daa bula kafoo ɲiŋ to? I ye muŋ ne soto ka a fo i ye? Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. Gambia diŋolu, Gambia diŋolu, ntolu le ɲanta ka Gambia dookuu fayi, Senegal le te Gambia dookuu noo la n ɲe. Guinée te Gambia dookuu la n ɲe, Gambianolu dammaa le ka Gambia dookuu noo la n faŋ ye, you know. So, moo to moolu minnu ye a loŋ ko i be jaŋ, i fanaŋ ye naa ɲiŋ kafoo kono, i ye daa duŋ jee, m bee join ɲoo kaŋ, ŋa bankoo dookuu, ŋa topatoo, wo le be ke la n na sooma ti, a be ke la n na siniŋ ti, you know. So, n si wo le fo noo moo bee, you know. Wo le mu kuu ti n si meŋ fo noo moolu ye, you know. Ok, woto a baraka baake Ibrahima, i ye a fo n ɲe ko diyaamoo koleyaata i ma, bari i la kumoolu kummaayaata baake, a baraka baake, m be ɲoo moyi la ɲaato domandiŋ. Woto ali ye a je le, ɲiŋ ne mu Ibrahima Jadama ti, miŋ ye a loŋ ko m baadimmaa, miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ɲiŋ bankoo le kaŋ, saayiŋ a be siiriŋ France bankoo kaŋ, bari a ye kuwolu bee le bula, a ko fo a ye maabee bii luŋo la. Woto m be a tentu la, m be a jayi la, m be a fo la a ye a baraka baake, fo sila koteŋ, n si tambi konoto n niŋ ambassador fanaŋ ye ɲoo kontoŋ. Kon asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu di leen nuyu fii rek ci Geneva, seen online TV bi, Gam United TV bi nga xam ne ñoo nekk Germany, teewal leen tey fii ci guddi yi nga xam ne Jaliba Kuyateh di ko jagleel kan His Excellency Mr Ambassador Alieu Kah bi nga xam ne moo represent réewu Gambia fii ci réew mi, mu ñëw teewee ko. Nga xam ne guddi gi daal, lu muy màgg màgg, moom moo fi gën a màgg tey ci guddi, ndaxte ambassadeur bu toog ci biti réew dafa mel ni sa président bu fa toog. Ñu dal di ko ne rek asalaamualeykum ci guddi gi rek, ñu bàyyi Mr Kah nga xam ne dafa nuyu suñu mbokk Gambien si nga xam ne ñoo nekk fii Suisse ak ci diaspora bi. Waaw, jërëjëf, ci wax jooju noonu ak ci welcome bi to this programme. Appreciate naa ko, ñi ma invite, Gambians yi nekk boor bi le, particularly in Switzerland, ñu organise li isi Jaliba, suñ maestro la, loolu suñ ndam la. So maa ngi leen see gërëm ci togetherness biñ nekkee ba mun a xalaat pour mun a isi Jaliba fii pour mu def, I mean, this show fii. At least dafa gën a showcase Gambia, because moom tam talent bi mu am, Gambia la wone talent bi mu am. Ñëpp xam nañ Jaliba. So bu ñëwee fii suñ kontante la. So foog ma war a mun a seet time pour ñëw at least teewe lii. Kontaan naa te di gërëm tam Gambian si ak ñi si bokk ñëpp mun a organise lii fii nii. Waaw, jiite ko di Alhaji Kamara, Alhaji Kamara mi nga xam ne dafa yàgg a xaritoo Jaliba, nga xam ne du Europe bee leen boole ci déggin ci boppam, seen waajur yi xarit lañ, tëdd moo leen doon di tàggale. Te Alhaji di góorgóorlu mooy yeneen mbokki Gambie si fi nekk, nga xam ne ñuy jéem a oote pour doon bennoo bi ci réew mi. Yan ñaax nga amal Alhaji? Man de, dinaa ne xawma ko woon. Xam naa ne Gambien su bare ngi Switzerland, waaye moom bu yàggut la ñëw seet si ma suma embassy, wanale boppam tamit, ne wax li tax moom mu ñëw pour nuyu ma, ba pare pour wax ma affaire yi programme bi la ñuy am, te boo ko mënee teewee, dinañ kontaan si loolu trop. Xat na nag ak suma programme yëpp, waaye fexe naa ba mun a ñëw agsi fii. So li ma mun a wax rek mooy maa ngi koo gërëm. Xamante wuñ, waaye loolu minut ne waruma mun a déglu moom li moo wax ak ñeneen li ñoo wax. Bu fekkee lu ma si mun a def mooy pour ñëw teewee. Kon que loolu la, yaakaar naa ne def naa ko. Xaw ma ndax ñoom kontaan nañ si loolu, waaye ñëw naa, teewee naa ko. Ma jógee dafa sori. Waaye li ma si gën a lifin rek mooy ne waxtaan nañ si suma office affaire yi association. Xam naa ne am nañ seen association, am na ñu ma war a ñëw meet si samedi bii ñëw sax suma office. Ñu nekk Zurich, foog naa ñoom ñoo amee seen congress bi, dañ am seen association of different, ñu nekk Zurich, ay Basel ak yooyu noonu yëpp ci liñ ma wax. Ñu form benn congress. Waaw, loolu lañ ma wax. So ñoom dañ ma bëgg a ñëw nuyu si. So week bii ñëw dinañ ñëw inshallah Geneva, ñu ñëw mun a gisee waxtaan, ku nekk dem. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Te ñu nekk si réew mi fii, nañ toppa luwaa bi ak fu mun a nekk, toppa leen luwaa bi dëkk boobu, buñ bokk si problème boo xam ne daf leen a isil jafe-jafe. Waaw, foo leen mun a nekk rek, toppa leen luwaa bi. Benn neexut si àdduna si. Kon que génn ngeen Gambia, ñëw fii, ngeen ñaan rek Yàlla jàppale leen, may leen, def leen li gën si ñoom ak wér gu yaram ak sutural leen. Jërëjëf Mr Ambassador, say wax rafet na lool. Ñu it ñu ngi laa ñaanal, yal na la Yàlla yàggal place gi, Yàlla yokk wér ak wérle, sàmm place bi, sutura la, sutura njaboot gi, sutura place bi, sutura la, sutura sa am-am ci barke di jaahi Rasulillah. Sa wuy kaddu rafet na. So xam naa dinañ la bàyyi rek ñu dal di jàll ci ñeneen nga xam ne moom la ñoo war a waxtaane rek. Waaye ñu di la naan rek jërëjëf ci Gam United TV. Waaye ba tey tamit ma dal di yokk benn affaire rek ba tey, li ma fàtte woon sax. Gam United TV di online TV bi nga xam ne Gambie na ko sos, ñu ko xamee King by the Boss. Yan ñaax nga ko amal, encourage boo ko mun a jox daal ci job bi muy def nii? Man de dinaa ne maa ngi soog a dégg this Gam United TV. Xaw ma ko woon, waaye baax na si ne ñëw nga wax ma loolu fu na nekk. Yaakaar naa yaa ma wax ne ñu ngi nekk fële Germany, fan si Germany, Düsseldorf. Loolu lu baax la. Loolu benn tey ci li ma doon wax rek mooy ne foo mun a nekk rek, jiitalal Yàlla, moom mu defal la li gën si yow. Kon que loolu moom seen xalaat la, ñu ñëw am Gam TV, loolu amuñ ko woon. Waaye bu nekkee am nañ léegi, loolu lu baax la. Dafa gën a disseminate information ak mu mun a doon. Ñoom ñoo xam si luñ nekk, waaye kon que online TV la. Loolu moom ñëpp xam nañ léegi lu nekk affaire yi, da ngaa dem online, da ngaa dem online. So computers ñëw na, lu nekk affaire yi technologie la. So léegi foo mun a nekk di nga mun a jot si lii. So loolu lu baax la. Tamit tool ñu ngi leen a ñaanal ñi ko sof ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla gën a jàppale ci liñ ta nga am si ndam. Amiin. Ok, kon jërëjëf, ma daal nga xam ne tàggatoo waate moom rek di la naan jërëjëf, kon ba beneen jamono, inshallah. Kon gis ngeen ko, lii lañ la amaloon fii Gam United TV bu Germany, nekkal ñëwal leen ba Suisse fii teewee Jaliba Kuyateh. Kon ñu ngi naan ba ca kanam, kon King Baye, jërëjëf. Mbaadiŋolu, hani saayiŋ ali ye a je le de, m be palaasoo ɲiŋ ne to de, so niŋ moo kummaa baalu le benta jaŋ, doolu be siiriŋ malaa la, miŋ keta guest of honor ɲiŋ ti, miŋ be m bulu baa la karoo la, hani m maŋ a dantee moolu ye faŋ, ŋa a miira Gambia bee ye ate too moyi le, ka taa fo Casamance, Guinée Bissau, i ka a fo ate le Alhaji Kamara. Bari janniŋ m be futa la Alhaji Kamara, m be a kumaasi la m maraa la foloo, miŋ be jee guest of honor ti, i ka a fo miŋ ye Lamin Suwareh, am I right? Yeah. Yoo, Lamin, m be a fo la i bisimila wulaaroo ɲiŋ na. Nka, thank you very much. Toojima. Mr Sambu. Mr Sambu, nka m be ali kontoŋ na, toolu ali kontoŋ la. Nka fo ali welcome n na programme la. Miŋ keta bitaŋ maa ti Alhaji Kamara miŋ ye a organise. Ka n ke, n tomoo ka n ke guest of honor ti on this program. So m be a tentu la, m be a jaayi la. So programme o n lafita ŋa duŋ a kono bisimillahi rahmani rahim, ŋa findi a kono alhamdulillahi rabbil alamin. Bituŋ m be baadiŋolu batuu kaŋ, teroolu niŋ kanuntewolu puru i ye naa ŋa kidimandi ɲoŋ fee, kayiroo kono, ŋa baŋ kayiroo kono. Bituŋ fo jaari fanaŋ Ala se m maabee a ɲoŋ kote la jamaa, jamaa, jamaa la. Inshallah, wo naati Ala ye. Ɲiŋ mu bitaŋ maa le ti, ŋa a tentu, ŋa a jaayi baake. Bituŋ biriŋ ŋa ɲoo loŋ, this more than 20 years now. So, buɲa niŋ horomoo dammaa be n teema. So, mashallah, so m be duwaa la a fanaŋ ye siimaayaa niŋ jaati kendeyaa Baa la, aniŋ a jifiriŋ baa. Aniŋ Jaliba fanaŋ la baaniŋ moolu aniŋ atolu bee. Ali la TV stationo fanaŋ, m be duwaa la ali ye fanaŋ. Alamaa ali soŋ la siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la. Alamaa barkoo ke la jaŋ. Alamaa ali fanaŋ sawoo ke la ali ye. Kiilaa baa kaŋ horomoo to. Amin. Yoo, i ye a je ɲaadii le, kabiriŋ Lamin keta i bitaŋ maa ti, a naata ɲiŋ buuɲaa dii la, ok, Alhaji Kamara koŋ, astagfirullah, Alhaji. A keta i bitaŋ maa ti, but a naata ɲiŋ buuɲaa taa, a ye a dii la ka i ke guest of honor ti. Definitely, wo le ye a tinna n ka a fo m be a tentu la tentu, definitely, m maŋ a loŋ m be miŋ fo la, bari Alhaji daal, biriŋ ŋa ɲoo loŋ fo bii, mashallah. Bari a ye n suutee moolu kono le daal. So wo le ye a tinna n fanaŋ ŋa a suutee moolu kono, wo le ye a tinna m be duwaa la a ye baake. Ŋa a fo doroŋ, Mandinkoolu ka a fo meŋ ne, ko niŋ miŋ ye suuteeroo ke i bala, i ka a maarii suutee le. Exactly. Wo ŋa wo le faamu. Wo le ye a tinna Alhaji ye wo ke. Wo le ye a tinna m be duwaa la n na baadiŋyaa. Alamaa m mee la ɲoo fe. Ala kana seetaanoo duŋ n teema daal. Wo le ye a tinna bii fanaŋ m be Alhaji promise la feŋ na. Niŋ a diyaata Ala, inshallah, after this program, n ka a ye, n niŋ a be noo bondi la ɲoo to, niŋ a diyaata Ala ye. Inshallah. Woto Alamaa Ala ye wolu bee timmandi kiilaa horomoo. Allahumma amin, amin. Ok, a baraka baake. So, su ko defee, n si ite bula fanaŋ ŋa sawuŋ Alhaji faŋo ma, miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ programoo bee ɲaatonkayaa. So, m be a fo la Alhaji i wulaara, i la bii wulaaroo programoo to aniŋ Gambian Association o ɲiŋ. Yes. Thank you very much, first of all. I'm very happy. N kontaanta baake ɲiŋ programoo to. Moolu maŋ naa foloo, a leeta, bari komi chief guest of honor faŋo, ambassador baa, ate le foloo naata, i si a loŋ wo le to ko soobeeyaa be a la dookuwo la. Baawo m be ɲiŋ ke la tumoo miŋ na, ate le moo foloo ti wulita, n taata a la ofisoo to, n ko a ye Mister Ka, n lafita Jaliba le naati la jaŋ. Itelu duŋ mu n na bankoo ɲaatonkoo ti jaŋ. A ko n ɲe, inshallah, timeoo maŋ siyaa, bari m be a kata la wo luŋ m bi naa n niŋ n na dookuulaalu be a kaŋ naŋ. Aduŋ tooɲaa, a la dookuulaalu fanaŋ ye n kumandi le, i bee be a kaŋ naŋ. Bari komi kuma la sutiyaa kamma, ate busy-ta ɲaa wo ɲaandiŋ, a be daameŋ jee jamfata fo vers soir. I ye a je, a naata ka futa, ka n juubee, a be waatindiŋo muŋ soto la, ŋa a je a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, a ye naa taa. Wo ye n kontaani baake. Thank you very much, Mister Ka, for your welcome. Definitely, we see that, yeah, you are our leader, and you show us that you are a good leader too, towards uniting the Gambians together, I can say. Gambians together, yeah. I'm very, very happy for that. Thank you very much. Ok, i fele wulaaroo ɲiŋ fele, anduŋ bii ite la kuwo aniŋ ɲiŋ kafoo miŋ be jee, i ye Jaliba kumandi, duniyaa bee bota i too kalama, miŋ naata jali la muusikoo la karoo la. Kaatu nte faŋ ka naa Alhaji Kamara moyi, ŋa naa, n siita bii ŋa a je ko, a keta nte fanaŋ ye seewoo le ti, ŋa moo loŋ jali ka miŋ jamoo. Haa, i tooɲaa. Ko i niŋ jali, ali ye a commencé mintoo le? Well, n niŋ jali, a kacaa siyaata, parce que a faamaa mu n faamaa le ti. Yoo, ŋa a ke teŋ to, m be a sutiyandi la, a ye kummaayaa doroŋ. Daameŋ important doroŋ, i ye jee fayi. Haa, haa. Jali ye n kanu, n faamaa teerimaa la faamaa ti. A ye n kanu, a ye kanoo yitandi n na, wo le ye a tinna n fanaŋ ŋa a kanu, ŋa kanoo yitandi a la. N faamaa le Jaliba buloo muta, a ye a dundi school. Dankunku Primary. Woto kabiriŋ woto Jali ye a loŋ ko jumaa loŋ Alhaji Kamara ti, n dokoo loŋ, n fanaŋ ŋa a loŋ ko n kotoo loŋ, ŋa buuɲaa niŋ horomoo dii ɲoo la. Wo le be n teema. Yoo, a fulanjaŋo fanaŋ, guest of honor ɲiŋ, muŋ mu Lamin Suwareh ti, n niŋ a la ɲoo loŋ saayiŋ sanji 20 sii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye horomoo niŋ buuɲaa le dii n na Lausanne kono. Moo loŋ moo muŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo seneyaata. Wo le ye a tinna n ko niŋ ŋa ambassador ke chief guest of honor ti, n si a fanaŋ taa, haa, ŋa a ke guest of honor ti. Kaatuŋ hadamadiŋo, i ko sila kotoo ka taa saatee kotoo le kaŋ. Haa, n niŋ a meeta le, aduŋ ŋa ɲoo loŋ ne, ŋa a loŋ ne ko ŋaniyoo, hadamadiŋo ŋaniyoo façon mu ɲaamiŋ. Yoo, n kontaanta a la kuwo la baake, a fanaŋ ye bo naŋ fo Lausanne, a ye naa ka a fo ko m batu ŋa naa m bita n na programoo to. Ka m maabee bii luŋo. Ka m maabee bii luŋo na, n kontaanta baake. I bee la sinfaa, ambassador, Ala maa a la palaasoo kafu la. Inshallahu, Ala maa a mee la ɲaato, Ala maa a mee la ɲaato kiilaa baa horomoo to. Yaa Mansa Kallankee. Jaata kendeyaa, Ala maa a dii la a la. Alhamdulillah. Lamin fanaŋ Alamaa sutura la. Inshallah, Alamaa sutura la. Alamaa jaata kendeyaa niŋ sijayaa dii la a la. A bota fankoo muŋ to ka naa ka a la motoo mala fo jaŋ. Alamaa wo fankoo jiidi la a kaŋ Kiilaa baa horomoo to. N kontaanita baake. Ok, woto m be a fo la i ye abaraka baake Gambia United TV, bayiri ite miŋ keta kuŋo baramaa ti organisation o ɲiŋ na karoo la, n ko i ye doroŋ, ŋa futa doroŋ, ŋa i fanaŋ la kumakaŋo moyi doroŋ, i be miŋ fayi la n na Gambia United TV ɲiŋ to. Bari i fanaŋ si domandiŋ fo n na Gambia United TV to, bayiri i ye n cokaasi le domandiŋ ko i ka n juubee le, how interesting. Well, very interesting, parce que Gambia United TV, a mu n na TV le ti. Niŋ n ko a mu n na TV le ti, wax dëgg Yàlla, ali be cosaanoo, Gambia cosaanoo le bondi kaŋ duniyaa kono. Not entirely Europe bi, duniyaa bee le ka ali juubee. Yoo, woto n kontaanita baake, ali la dookuu kendoo la, i niŋ i la CEO, Mr. Cham, haa, i la boss, aniŋ ite faŋo Sambu. Baawo niŋ m be i la programme je to, m buka kontaani. N kontaanita wo la. Niŋ ŋa i la programme je, wo ka m bali suuta, suruwaalu ka a fo tere nelaw. Muŋ ye ko tere nelaw. Ma jaay suma lal bi. Woto baraka baake, Mr. Camara. Ŋa a loŋ m be ɲoo moyi la ɲaato domandiŋ. So, m be a fo la i ye abaraka. Mbokk yi, dégg ngeen ko, kookoy Alhaji Camara mi nga xam ne moo jiite organisation bi fii, moo gorom gi toog fi nga xam ne moom la def guest of honor. So, gaa yaa ngi nii ci programme bi. Xam naa ba ca kanam tuuti rek, ñëw Gambia United TV, kon the boss. Mbokk yi, gis ngeen ko, nit ñaa ngi doog a egsi ci salle bi. Soxna si, ñu ngi nii di romb, bëggoon naa waxtaan ak yéen tuuti rek, bu ñu ko mayee, waxtu mayee. Yaay kan? Man maay Kumba Lum. Kumba Lum. Waaw, sénégalais la. Sénégalais. Moom amul Gambie, amul Sénégalais. Musique moom amul frontière. Non, non, non. Noo gisee guddi gi tey? Neex rek xanaa, neex. Kon neex na tey, commencé gul. Te commencé gul. Mu ngi nii, yaa ngi ànd ak xanaa sa doom. Maa ngi fi rek. Nuyul télé bi. Waaw, maa ngi leen di nuyu. Gambia United TV. Waa Télé Gambia, ñoo ngi nuyu suñu frère Bathie Sarr. Waaw, di nuyu waa Gambia yëpp. Tey dañoo ñëw ci soirée bi, donc jàppale suñu frère Gambia. Jërëjëf. Merci beaucoup, kontaan naa ci seen wax ji. Jërëjëf, kon ba ca kanam. Gis nañ beneen alaaji boo xam ne egsi na fii ak xaftaanam bu rafet, ma dal di ko nuyu rek, di ko naan, yow yaay kan? Asalaamaaleykum, man la Sidi Faye. Sidi Faye. Waaw, ngay liggéey si Mission of the Gambia. Foofu laay liggéey, man maay admin support bi. So dama ñëw pour join gars yi si bés bii nii. We were looking forward to it. So alhamdulillah, inshallah, xam naa affaire yi léegi tey mu ngi commencé. Noo ko waajalee? Non, xam nga affaire yi moom daf ñu betta sax. So waaye gars yi ñëpp a ngi ñëw daal, foog naa staff bi ñëpp dinañ join ci kanam tuuti su neexee Yàlla. Inshallah. Rabbi. Kon jërëjëf Mr Faye, sa weex rafet na, jërëjëf. Mbokk yi, ñun ngi nii fii tey ci kanami salle bi fii, seen online TV bi nga xam ne moo bàyyeekoo Germany, di Gam TV, Gam TV United or Gam United TV from Germany, ñoo nekk fii rek bëgg a waxtaan ak soxna si nga xam ne dafa ñëw pour fekkee association bi seen programme bi nga xam ne moom lañ organise ak Jaliba Kuyateh tey ci ngoon si. Ma del la ne rek, soxna si, bismillah. Ja, asalaamaaleykum. Maa ngi Tur bi naka la? Maa ngi tudd Aïcha, Aïcha Ndiaye, sénégalaise la. Waaye xam nga Sénégal ak Gambie moom benn lañu. Ma sopp Jaliba Kuyateh ba nga xamante ne bii nag moom bu ñëwee ci biir Genève du ñu def lu dul kontaan. Suñu xarit ñëpp a ngi ñëw nag nii, vraiment mu nekk daal lu ñu neex daal. Jërëjëf. Aïcha, kan moo la ñawal? Man nag Awa Sow moo ma ñawal nag. Sénégal. Ma ne ko Sow Pulo Jéeri. Sénégal moo ma ñawal nii, defal ma rouge Getzner. Kon yaa ko gis, Aïcha, rouge bu mu def ca kaw bi ca suuf, macha Allah. Teg te cheveux ba mu teg, macha Allah, kenn xamul nu ma koy taggee. Waaye ñu di ko naan rek, Aïcha, jërëjëf, sa ay kaddu rafet na. Ñu daal di la bàyyi rek ba ca kanam, ñu daal di waxtaan ak ñeneen tamit. Kon Aïcha, ñu ngi laa naan bismillah ci salle bi. Yoo, m fele de, m baadiŋolu, ali la Gam United TV, online TV, miŋ ye a loŋ ko a bota le Germany, niŋ moo kende baa benta jaŋ, miŋ ye a loŋ ko, niŋ miŋ ye a je fayi, i si a loŋ ko moo kummaa baa le fanaŋ ti, a ka a too kendoo mu Bakary Dibba le ti. So, m be a fo la i ye, Bakary, i wulaara bii wulaaroo programme o la. I wulaara, i wulaara, yoo, m be ali fanaŋ kontoŋ na la jaŋ na, a fanaŋ keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ hasiyaa baata le puru ŋ niŋ ali fanaŋ ye beŋ, puru ŋa diyaamu ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, you know, a beteyaa baata le, haa. I ye programme o je ɲaadi le wulaaroo, bayiri ali muumee fele, ali naata, a ko family muumee le funtita naŋ, ali benta bundaa to foloo, duŋo maŋ ke foloo. I ye programme o je ɲaadi le? Programme o ŋa a je ɲaameŋ, alhamdulillah, Ala tentu baa leŋ. Parce que ɲiŋ ne mu first time ti, you know, Geneva jaŋ ŋa ɲiŋ programme siifaa soto, Jaliba la programme. So, n niŋ kafuɲoomaa doolu meŋ be jaŋ, ntolu mu Gambian Association le to Geneva jaŋ. So, ntolu naata wo le kamma jaŋ, wo le ye n sii jaŋ fanaŋ, wo koolaa fanaŋ Jaliba mu ntolu le ti, ntolu fanaŋ mu Jaliba le ti. So, niŋ i ye Gambia kuu wo kuu moyi jaŋ, ɲanta ka a kinimandi. So, ntolu kontaan baa, baa, baata le pour ka ɲiŋ programme ɲiŋ ka attend. Kontaan baa, baa, baa. Kabiriŋ i ye a fo Gambia Association, n sewoota, bayiri i fanaŋ daa be association, ite be muŋ place le to, i be looriŋ bundaa jumaa le association ɲiŋ na? Ok, ntolu maraliŋ financial side ɲiŋ to. Ntolu le kodoo keeɲaa pour ka a yitandi kodoo ɲiŋ ɲanta duŋ na ɲaameŋ, a ɲanta findi la ɲaameŋ. So, nte be wo dulaa le to, haa, Gambia Association, haa, m be wo makaamoo le to, haa. Yoo. Woto m be a fo la i ye abaraka baraka, Caako Diba. So, bari ɲiŋ haftaanoo, niŋ i ye a wura doo, i be a kii la le, a ye naa Jamani, a ye n tara jee. Niŋ a maŋ dete doo, n si a duŋ noo, niŋ a deteta, n si doo sada a la. Yoo, abaraka baake, ali ye a moyi le ko a fo ate le Bakary Diba, a niŋ a la ɲiŋ kumakaŋ ɲiimaa, a ye ɲiŋ miŋ fo a ye programme bundaa to. Ŋa a je ko m baadiŋolu be naa kaŋ ne domaŋ domaŋ, sambi a te jamfa la kotenke programme ɲiŋ be commencer la kono, woto m be a fo la ali ye abaraka fo ɲaato domandiŋ. Yoo, hani saayiŋ de, n ali maŋ lakura hani saayiŋ de, ali la Gam United TV loŋ, online TV miŋ bota le naŋ Jamani, miŋ ye a loŋ ko ntolu be bundaa miŋ na jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ka n na aadoo niŋ cosaanoo waafi duniyaa ma. Wo le ye a tinna i ka n kumandi ɲiŋ Europe karoo bee la, aniŋ moolu minnu ye be diaspora kono jaŋ. Bayiri kabiriŋ n niŋ Diba diyaamuta, ŋa a je ko moo fula le fanaŋ be looriŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko i fanaŋ daa be association to, woto ŋa a bula i fanaŋ ye kumandiŋ fo a ye jee. Ŋa a commencer ɲiŋ ma miŋ be m maraa la foloo. M baadiŋ, i ye i too fo aniŋ i la responsibility. Alhamdulillah, n too mu Tidiane Njie le ti. M bota Gambia, Gambia kuwo le ye n sii jaŋ. Association o too la, kaatu n na president a be dookuwo la, n na vice president fanaŋ taata Gambia. I ye ntelu le bondi naŋ, ntelu minnu ye a loŋ ko n futata jaŋ, ka futa association o too la, kaatu n na association o jaŋ almost 20 years, a be fixed ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aduŋ ntelu Gambianolu, ŋa a loŋ pour ntelu Gambianolu le, n ka Gambianolu le fanalu maakoyi, minnu ye a loŋ ko studentolu, minnu ye a loŋ ko n ka i tekkeyaa Gambia la karambuŋolu to. So, ŋa a kata wo student minnu taata fo student 25, bii alhamdulillahi rabbil alamina, wolu doolu be dookuwo la, doolu be university le to, doolu be kuu doolu la. Association o le ye wo noo. So, wo keta ntelu ye Ala tentoo le ti, aniŋ kontaan kuu baa. Ɲiŋ programme o fanaŋ kumandita teŋ, wo le ye a tinna niŋ i ye a je Gambia Association, a naata ke ntelu la ɲiŋ association o to. Woto n kontaanta wo kuwo la baake, ka naa ka futa jaŋ, ka moolu ye n je fanaŋ, ka association o la kuwo fanaŋ yitandi moolu la. Gambianolu le feeroo ke i ye naa i ye bula association o kono. Gambianolu minnu be jaŋ, ŋa ɲoo moyi, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ. Kaatu ŋa kuu soto fanaŋ muŋ ye a loŋ ko a keta congress ti. Wo lemu Switzerland bee kono, throughout Europe, ka taa America, Switzerland dammaŋ ne wo soto. Gambianolu bee ye kafoolu soto saatee baa wo saatee baa, ŋa naa kafu kiliŋ soto muŋ ye a loŋ ko a too mu congress ti. Switzerland dammaŋ ne wo soto. Na Geneva jaŋ, Basel, Zurich, Lausanne, aniŋ Bern. So, ntelu le kafuta ka ke five committee ti, muŋ ye a loŋ ko ate kafuta ka kafu kiliŋ ti, ka ke Gambia Congress ti. Woto m be Ala tentu. A ye ɲiŋ association olu bee represent. A ye ɲiŋ association olu bee represent. Ok. Woto abaraka baake Mister Njie, i la kumakaŋ ɲiimaa la, ŋa a loŋ ŋa sawo m bulu be a la karoo la fanaŋ, n niŋ ɲiŋ fanaŋ ye kumandiŋ fo. Woto n na keebaa, m be a fo la i fanaŋ bisimilla, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Komi a fo ɲaameŋ, m be sole ɲoo daanoo le kaŋ, n fanaŋ mu Gambianoo le ti. So, ɲiŋ kuwo a keta n ye kontaani baa ti. Ka naa jali maabendi jaŋ ka present, ka n na aadoo present Geneva jaŋ, because ɲiŋ bee ŋa a loŋ Geneva mu international city le ti. So, ɲiŋ keta n ye kontaani baa ti pour ka Jaliba Kuyateh ka present jaŋ, maybe ɲiŋ mu foloo le ti, bari a te ke la labaŋo fanaŋ ti. So, inshallah, niŋ Ala kiitita a la, niŋ ɲaato niŋ future, tumandoo m be a kumandi la naŋ, wo beŋo ɲiŋ, tumandoo wo te ke la ɲiŋ beŋo ti, wo be tambi la beŋ koteŋo la, wo te tambi la beŋo la meŋ tambita ɲiŋ na. Inshallah. Bari komi a fo ɲaameŋ doroŋ, m be Gambianoo bee kumandi la, because Gambianoo be siyaariŋ jaŋ. I maŋ duŋ kafoo kono, so m be meŋ ɲini kaŋ i bulu doroŋ, i ye naa ka kafu ɲoo ma, ka Gambia ke kiliŋo ti, komi m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, m be wuluu dulaa ka a topatoo komi ŋa a loŋ ɲaameŋ. So, n lafita ɲiŋ ne fo la fo ɲaato domandiŋ, inshallah. Yoo, ali ye muŋ ne soto na Gam United TV, ali ka miŋ je online TV? Yeah, Gam United TV, wo keta n ye kontaani baa ti because already ŋa family soto jaŋ. N ka Gambia TV jiibee, n ka n na programmeolu jiibee. Nuŋ to ntolu miŋ naa jaŋ waatoo miŋ na moo soto. Bari saayiŋ bii, alhamdulillah, n dimbaata jaŋ, mennu ye a loŋ ko doolu be jaŋ, ŋa tubaaboolu le soto, diŋolu, n niŋ i ye diŋolu soto. So, pour que ntolu faŋo ye Gambia musoolu futuu jaŋ, niŋ i ye diŋolu be jaŋ. Bari saayiŋ ka n na programme tandi i la, ka n na bankoo tandi i la, wo le ye a tinna a keta n ye kontaani, ka aadoo niŋ a cosaanoo tandi i la. Wo le a keta n ye kontaani baa, n niŋ diŋolu ye naa jaŋ ka a tandi ntolu fanaŋ ye a mu ɲiŋ ne ti. So, wo ye a tinna saayiŋ filoo buka ke. Nuŋ to moolu ka naa Europe jee ka yeemaŋ. I ka kasaara. So, bari saayiŋ, ɲiŋ online TV, ntolu fanaŋ be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali be baara kendoo meŋ na ka Gambia diŋolu fintindi, moolu meŋ lafita kasaara la, i kana kasaara. So, m be ali tentu la ali la dookuu ɲimmaa kaŋ, ali ye continuer ka n na aadoo niŋ n na programme bankoo tandi duniyaa kono. Pour n na dindiŋolu fanaŋ kana kasaara, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ. Woto m be a fo la abaraka i la kumakaŋ ɲimmaa la. So ali ye a moyi le, i ye ɲiŋ kumakaŋ ɲimmaa meŋ bee fo, ɲiŋ bee bota mintoo le, n na Geneva bankoo kaŋ jaŋ, meŋ be Switzerland, meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ daa be ɲiŋ programme to, bari hani saayiŋ de, ŋa doolu fanaŋ je a be looriŋ jee, kaatu a fanaŋ ka bo ko moo le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata ɲiŋ kuwo kono baake, bari n si sutiyaa a fanaŋ ma doo, ŋa a juubee a fanaŋ ye kumandiŋ fo a ye jee. M baadiŋ, ite too kendoo duŋ? Nte too mu Lamin ne ti, Lamin Marong. Lamin Marong. Ouais. Mintonka? Mandori, Badibu Mandori. Badibu Manduwaar. Ouais. Yoo, Lamin, i ye muŋ kumakaŋ le soto bii? Ouais, ŋa meŋ soto, wo le mu komi n ye a fo ɲaameŋ, n ka ɲoo repeat. N na main concern meŋ ti, wo le mu, ok, n kontaanita ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti. Gambia diŋ jamaa be jaŋ. Bari n lafita le hani kabi Gambia diŋ jamaa ye, ŋa bo ɲoo kalama, you know. Pour ka a loŋ, you know, ŋa join ɲoo la, ka bo ɲiŋ kafoo la kaloo ma, you know. Aduŋ komi i ye a fo ɲaameŋ, ali fanaŋ na ɲiŋ TV ɲolu, ŋa ali tentu ali ma baake le. Because ali ye a tinna le fanaŋ Gambia lonta faŋo, you know. So this is very important, and n ka n na culture je, n ka n na kuwolu je TV kono jaŋ Europe. Alhamdulillahi, ŋa ali tentu. Aduŋ ali fanaŋ na dookuwo, ali ye a loŋ, you know, ali friendly, it's nice. We like that. Huh? It's good, huh? Ok, woto Mr. Lamin Marong, m be a fo la i ye abaraka i la kumakaŋ ɲimmaa la, ɲoo moyoo be ke la le, inshallah. M be a kata la le fanaŋ, ntolu fanaŋ, n hamoo mu wo le ti, niŋ n na ɲiŋ television o, n ka moolu yaamari ɲiŋ ne la, pour moolu ye ke noo kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu wo le ntolu fanaŋ si ntolu bambandi noo sembentuyaa. Niŋ moolu maŋ ɲoo muta, n te n na aadoo tandi la noo, niŋ moolu ye ɲoo muta, n si aadoo ke la. Woto m be a fo la i ye Lamin, abaraka baake, i wulaara. Good job, ali continue la, huh? Thank you very much. Thank you very much, Lamin. Thank you very much, Lamin. Ok. Inshallah Rabbi. Ok, assalamu alaikum. Mbokk yi. Janniŋ i ye a introduce, i ka a fo n ɲe ne Seni Marong. Mbokk yi, ñu ngi nii fii, m be jaŋ ne niŋ Seni Marong, Jasini Marong, Keebaa Kiliŋ Kontoŋ Fula, i be ɲaadii? Thank you so much. N kontaanita baake pour ka futa jaŋ bii. M be i kontoŋ na, m be i jayi la, m be moo bee kontoŋ na. M be n na organise manager kontoŋ na, Alhaji Kamara, aniŋ n na Lamini Saba, aniŋ moo koteŋ koteŋolu mennu bee ta jaŋ, Ibrahima Jada Mandokoma, m be a fanaŋ kontoŋ na baake, m be a tentu la, m be i bee jayi la. Moo wo moo rondiŋ naata jaŋ, moo wo moo ye i la kodoo joo, ka paasoo joo, ka naa ɲiŋ Jalibaa la ɲiŋ mitiŋo to jaŋ, m be i bee kontoŋ na, m be i bee jayi la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala maa beŋo ke kayira kono, a ye baŋ kayira kono, ali na Alkuraanoo niŋ a barakoo. Ite duŋ ŋa a je i naata jaŋ ne, muŋ ne i la loo ti ɲiŋ programme to, aniŋ i ye a je ɲaadii le fanaŋ? Programme, alhamdulillahi, n naata jaŋ because ntolu la culture mu ɲiŋ ne ti. Ntolu la Afrika la culture mu ɲiŋ culture siifaalu le, kooraalu leŋ, tantaŋolu leŋ, sabaroolu leŋ, ŋa wolu le loŋ. So, ntolu fanaŋ si naa noo wolu la, pour ka naa jaŋ ka ɲoo kidimandi, ŋa n na culture balundi, ŋa a yitandi tubaaboolu la fanaŋ ko ntolu be jaŋ ne, bari n maŋ ɲina n na culture la. Aniŋ Afrikankoolu fanaŋ si a fo i fanaŋ ko n na culture, n naŋ te ɲina a la forever, m be duniyaa daa wo daa, n na culture be daa wo daa, m be wo kuwo ɲiŋ to le, m be a kidimandi la le, ka a sembentuyaa. Abaraka, i ye muŋ ne je n na ɲiŋ tele mu ye a loŋ ko askanoo le ye a wulindi. Gambia la kuwo le ye a tinna, culture le ye a tinna a wulita, i ye a je ɲaadii le, Gam United TV, i ye a je ɲaadii le? Alhamdulillahi rabbil alamin, n kontaanita i la baake, ɲiŋ fanaŋ beteyaata le, niŋ Gambia programmeolu siita, i ka naa i ka moolu kidimandi jee, i ka moolu fintindi online medialu to, n ka i je Facebook dulaalu to, TV lu to, platformolu to, m be kontaani na wo la baake le. Wo kay, Ala maa ali la tele buŋo ɲiŋ, Ala maa a ke la, Ala maa a so la yiriwaa la, Ala ye a so ɲaato taa la, pour ɲiŋ ɲoŋ jamaa jamaa siyaa, always, n si ka ali welcome another many, many program. Baraka Jasini. Okay, thank you so much. Thank you. Jasini Marong, Keebaa Kiliŋ Kontoŋ Fula, baraka baake, woto fo ɲaato, Ala baraka. Ok. Ñu ngi nii fii ak marraine bi di Fatita. Fatita, nuyu naa la. Maa ngi lay fay. Tey jii yow lañ tuddee bés bi, noo ko gisee? Xanaa kontaan rek. Kontaan di sant ñépp daal. Ba pare di nuyu ñépp. Voilà. Nga ànd ak sa ay mbokk. Ñu dar la, sa xarit, sa ay mbokk, ñu dar la, sa càmmeñ di Alaaji mu tuddee la bés bi. Ban jàngat nga ci am ak ba kontaante nga ci am? Jàngat bu ma ci am mooy, dañu kontaan parce que ñun dañ doon dem ba Zurich, dem seet Jaliba, man ak sama copine bi, sama col crazy bi. Voilà, mais là, comme Yàlla def na Jaliba mi ngi fii, ba pare ñu def ma marraine, xanaa di remercier tout le monde et puis di remercier tamit Alaaji. Alaaji, merci beaucoup ci yëg-yëg bi, franchement. Li nga sol rafet na, taarkal la, waaye dinañ la gisaat. Xaaral ma wax ak sa gars yi, sa mère yu rafet yi, macha Allah. Mama, na nga def? Maa ngi fi. Gis naa ne da nga gunge sa doom ci bés bi. Ŋa a je i ye diŋo dandaŋ naŋ a la luŋo to. I ye a je ɲaadii? A diyaata n ɲe beteke. N binko le jee, ɲiŋ mu n taa taa le ti, n naata accompagner pour a kana naa de, baaba taa fo ko maariŋo le mu. N naata wo le, ŋa naa Jaliba fanaŋ juubee. Jaliba diyaata n ɲe baake. N naata Jaliba la kuwo la, n naata Fatita la kuwo la. Vraiment a diyaata n ɲe, Ala maariŋ, vraiment a diyaata n ɲe. Merci. A baraka baake. Mama, i fanaŋ naata i ye diŋo dandaŋ naŋ a la luŋo to. I ye a toolaa ɲiŋ luŋ baa la, Jaliba Kuyateh a bota fo Gambia. A muŋ ye a toolaa wo loŋ a baariŋ kee ti, i ka a fo muŋ ye Alhaji Kamara. I ye luŋo je ɲaadii le? Ŋa luŋo je, n seewaata, n seewaata moo fanaŋ na, n naata moo miŋ accompagner, Fatita Danfakha. Vraiment, a kuwo diyaata n ɲe, a buɲaata n ma. Jaliba fanaŋ diyaata moolu ye, parce que jaloo le mu, a ka a faŋ buɲa, et puis a la donkiloo diyaata n ɲe baake. Ouais. N seewaata, ite faŋo jaati présentation la, n seewaata le beteke. N seewaata beteke. A baraka baake. Jamaa jenseŋ na heeroo kono. Amiin yaa Rabbi. Ala maa ke la jamaa faariŋo ti. Amiin yaa Rabbi. A ke sewa jamaa fanaŋ ti. Amiin yaa Rabbi. Ite miŋ fanaŋ be looriŋ a kuwo la, Ala maa jamfa la. Amiin yaa Rabbi. Ala maa i la haajoo bee jaara la. Amiin, amiin. N be duwaa la Jaliba ye baake, baake, jali kendoo le. Jali kendoo loŋ, Mama ko Jaliba, a duwaata a ye jali kendoo loŋ. Muŋ bi jaŋ fanaŋ, m be i kontoŋ na, Mama. Nsi, kontoroo diyaata n ɲe. Kuu meŋ, moo meŋ niŋ n naata accompagner, Fatita Danfakha, n na dindiŋ soobee le mu. A la kee marraine ti, a diyaata n ɲe baake. A diyaata n ɲe, wo le ye a ke n naata accompagner, baaba te ke marraine ti. Jaliba fanaŋ, Jaliba Kuyateh, bee ka a loŋ ne, bee ka a toxo meŋ fanaŋ, jali soobee le mu. A la naa diyaata n ɲe, a ka n sewa baake. Wo le ye a ke n naata ka naa maabee a to, a Fatita accompagner. Wo le ye a je n niŋ n dimmaalu, n dimmaalu le mu ɲinnu ti, n kotoo keelu diŋolu. Wolu binkimaa le mu nte ti. Saayiŋ n be jaŋ meŋ na, Fatita n na dindiŋo le mu, n sigiɲoŋo le mu, n bee kuu kiliŋ. A kuwo diyaata n ɲe. Siyo diyaata. Ala mu ali bee siimaayaa la, n be a daamuta la heeroo to, ka a banku heeroo to, n kana nambara wo soto, a kuwo mafaa, haŋ jigoo mafaa. I fanaŋ na kuwo, a diyaata n ɲe. Ali bee, jamaa bee la kuwo benta. Amiin, Mama, a ko Ala maa n so la siimaayaa baa niŋ jaatakendeyaa la. I ka muŋ fo, keebaa duwaa beteyaata, keebaa duwaa beteyaata saatee to, Ala maa i fanaŋ mee la moolu ɲaato. Fatita fanaŋ, m be a fo la a ye duŋ hayiroo la, m bi naa la le niŋ a be beŋ na koteke. Ala baraka, Ala baraka. Fatita mu ngi yegsi nii ak xaritam yi, ànd ak yaayam, ànd ak ay dëkkandooram. Fatita di ndaanaan bu rëy, Madame Fall, mooy egsi nii, def vertam bu baax, waaw, green bu baax a baax, def blondam bu jekk, macha Allah, jigéen taara ko noppal. Fatita ngi nii di yegsi, waaw. Ba tey ñu nekk moom. Jaagari jaagari bi jekk na, macha Allah. Madame Fall, waaw, Fall bu Yàlla faale. Damfa, Fatita Damfa, Madame Fall duggsi na ak ay mbokkam, ak ay xaritam, ak ay yaayam. Lii la ñu ne, lii mooy nit boo baaxee rek sa mbokk dar la. Kookoy Fatita. Waaw, jërëjëf nag. Tabara Njaay, Tabara Njaay, Tabara Mama Njaay, Tabara Njaay. Waa, Xaadim, marraine bi ñëw na. Madame Fatita Danfaka, Madame Fall, sénégalais la. Kooku duggsi na ak ay mbokkam, ñu ne bés du tuuti borom lay tollool. Nit boo xewlee rek sa mbokk yi dar la, sa xel day dal. Kon Fatita moom lañ dugal nii. Fatita, borom Tambacounda, borom Genève, borom Dubaï, Fatita, Fatita, Madame Fall, Madame Fall. Ku bëgg Fatita, tàccul sa ñaari loxo ca kaw ma xool. Ndaw, ndaw, kundi jeerey. Doomu ndeyu Mami Mbaw. Sa maama dalal loon ci wàllu ci mbaa. Waaw, waaw. Baay Fallu ba, borom dundee ba, Baay Fallu ba, hey, borom dundee ba, mu ne Baay Fallu ba, hey, borom dundee ba, hey, man di jaral na maay. Fatita jaral na maay. Moom la ñu tuddee guddi gi. Fatita jaral na maay. Moom la ñu tuddee guddi gi. Man di dinaa la ji nooy Fatita, naka ji sama meey Fati. Waaw, waaw, ala doom na. Yoo, m baadiŋolu, hani bii ŋa assalamu alaikum, m be Geneva jaŋ ne to, niŋ n teerimaa kendoo benta miŋ ye a loŋ ko faamoo keta, bari butuŋ taamoo le ka kuwo bee sababu. A fele jaŋ, n te a too fo la, m be a bula la a ye a faŋ introduce. Bayiri ŋa ɲoo loŋ dulaa jambaa le to miŋ keta Düsseldorf saatee kono ti. Ala ye a bondi Germany, a be sabatiriŋ Swiss, bari butuŋ bo yaayoo naata m bendi ɲiŋ Geneva bankoo kaŋ jaŋ, miŋ keta Swiss saatee bankoo kaŋ ti. Baaba, butuŋ i fele, m be a fo la bisimila. Nte, n kontanta baake ka ɲiŋ moolu je jaŋ minnu ye a loŋ ko i keta kafuɲoolu ti, kafuɲoo kendoolu. I naata, i be Geneva jaŋ saayiŋ, ŋa ali welcome, m be a fo la ali ye ko welcome, welcome. And jaŋ a biyo kay feetoo le mu, m be a duu la ɲoo kaŋ ne jaŋ, m be a tuu la le doroŋ. Ka a tuu ko Kucaa, Kucaa. Ka a tuu ko Kucaa kuluŋ. Baaba, i fele, i ye muŋ ne soto bii wulaaroo la duŋ, bayiri Jaliba le kumata jaŋ bii, ŋa a je ko association o ɲiŋ tooyaa la a naata walla ali muumee naata bii wo, i faamata miŋ je la sanji 30 faŋ, sanji 20, i bee funtita le. I ye muŋ kumakaŋ ne soto m baadiŋolu ye bii duŋ? Bii mu n na kontaani luŋ baa le ti, Jaliba ye naa Geneva jaŋ, Gambiyanolu meŋ be jaŋ, moo meŋ bee be jaŋ, pour m bee finti ŋa naa ŋa a buuɲaa, ŋa naa ŋa a support, wo mu n ye ka a sembentuyaa, wo mu n ye kayiroo le ti, wo mu n ye ɲantoo le fanaŋ ti. So, wo kay ɲantoo ke la le, and inshallah, a be diyaa la le. I ye a fo ɲaameŋ, a be diyaa la wo le yaa. Woto m be a fo la i ye a baraka baake, baaba, n sewoota ŋa i je. I be muŋ ne, i ye muŋ kumakaŋ siifaa le fanaŋ soto la n na Gam United TV ɲiŋ na, online TV ɲiŋ? Ɲiŋ m be duwaa la ali ye fo a si ke ɲaato taa kuwo ti, aniŋ moolu fanaŋ si maakoyiroo, because TV daa wo daa a ka suula maakoyiroo la le. So, moolu si buloolu fayi noo ɲoo kaŋ ne, kontakoolu fo moolu si maakoyiroo ke noo ɲaameŋ, aniŋ Miŋ naata advertisement la karoo la. Advertisement la karoo la, pour feŋo ɲiŋ a si taa noo ɲaato, a si semboo soto noo, because feŋ wo feŋ, niŋ i ye a je a ye semboo soto doroŋ, moolu le be a kooma. Woto m be a fo la i ye a baraka baake, n sewoota n ɲaa boyita i kaŋ jaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko Ala le ye a loŋ jamaanoo miŋ na n faamata ɲiŋ na. Woto the boss, i ye a je le, i faŋo ye a loŋ ne nuŋ, a waatoo meeta, i ka a fo ate le baaba, m bee ka ruku ruku nuŋ ka bubu ŋaari, i ka a fo discothèque miŋ ye ko Salsa Düsseldorf saatee kono. Aniŋ doo miŋ be looriŋ m bulu be a la karoo la jana fanaŋ, ate diyaamuta le fo ka paree, bari m be a fo la ali ye, ala baraka fo ɲaato domandiŋ. Yarumana, yaruma, jula dabali, yaruma, yaruma. Damada, damada, wo. N dunta mu jamaa, jamaa le to kuya. Jele ŋa korosi, biriŋ bindima. Ŋa korosi ko, ɲoŋ te duwaa la de da. Niŋ i juruta duwaa la duniyaa, muŋ na a maŋ jaabi i ma? Niŋ i juruta duwaa la, i naa foto ɲoo kooma de. Ŋa duniyaa taama, ŋa duwaalaalu nooma. Ŋa duniyaa taama, ŋa duwaalaa jamaa le je. Ewa. Biriŋ n dunta Guinée, ŋa juloolu nooma, Guinée. Yoo, ŋa jankolu nooma, ŋa fajolu nooma, Guinée. Ŋa sirifolu nooma, duwaa la. Wallahi. Wallahi. Guinée Conakry frontière dala, Mama Ngari Fulo ba. Moo la duwaa le dinna, o ma godo ni. Kambore moro, pichi moro mamaka. Yeah, yeah. Fulo ba fula. Wayo ko Jumba Fati, a fanaŋ duwaa niŋ kodoo le dinna. Moro Fati Kube. Adiana Moro, Sema Malami Seni. Ɲiŋ fanaŋ duwaa le dinna. Moro kodoo dinna. Pichi Moro, Kambore Moro. Wa, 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 o duwaa ni. Jango, damada, damada. Dada Kanjalo, ŋa karamadi baje. Bayre ba fama, Yakuba fama, Samina fama, Fanda Fune fama, Madiba, muna duwaa le dinna. Ate le kulooro fariɲaa, Madiba. Wani yunayi, Madiba. Wana dinda ginala, Madiba. Aja Aminata Jaabi. Aminata Jaabi, Jaabi mai. Jaka foro mallalu, tata ko baba ko dalilo be jakariya. Ali mana karamba tuba ne to aja, wallahi. Alhamdulillah. Aja Hawa Mbadima. Aminata. Wallahi. Naali dimbaara, kanoo le nafaa mu, naali dimbaara. Aja Aminata, ala baraka. Aja Hawa Amin Bala, ala baraka. Madiba la dimbayaa fele, Karamba Tuba la dimbayaa fele. Nte ŋa Jahankaw munu wali ney. Wallahi, wala nte ŋa ba fono adila. Iyo, Ibrahima Fama, Madiba o. Niŋ i ye a je n laata a la, a ye kulooroo le faliŋ n ɲaa la. Madiba, oy, kanja. Duniya. Alaaji Sidiya Taslima, Sidiya Jaabi Sikunna. Dama dan, dama daw. Danda min do fana. Yeah. Gambiyankolu meŋ be Geneva, Senegalinkolu meŋ be Geneva, aniŋ Guinenkolu, naataali jiibee. Abaraka, abaraka. Jeliba, Jeliba. Naataali jiibee. Adiba. Yo, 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 yo. Jeliba, Jeliba, ko. Hey, wow. Obrigado, obrigado, obrigado. Wallahi, wallahi, wallahi. Andi bara, bara. Wallahi, wallahi. Waaw, mbokk yi, di leen nuyu rek, di leen gërëm ci seen teewaay. Beneen morceau bi, kiñ ko may moo di Aïssa Ndiaye, suñ mbokki sénégalais yi fi nekk tamit. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Sénégal bi, loolooy dëgg. Xam naa looloo tax ngeen teew programme bi, looloo tax ngeen seet si Jaliba. Kon nag jërëjëf waay, kontaan naa. Jërëjëf waay Aïssa. Waaw, waaw. Waaw, Aïcha, jërëjëf waay. Waaw, waaw. Mbee leen ko loxo waay. Hey, waay. Hey, waaw. Aha. Jërëjëf waay. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Aïcha. Waaw, waaw. Waaw, waaw, waaw. Njaay, njaal bu faralali. Way naa la, gërëm naa leen, yaakaar naa leen, njaayoo. Aïcha Njaay, waaw, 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 waaw. Waaw, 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 waaw. Jërëjëf waay, lii la waay. Tàccu leen mu riir, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Waaw, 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 waaw. Eh waay. be faliŋ na. Dada Bakau Jannaba. Suwalo ye boɲa na manya. Ala baraka, ala baraka. Ala baraka, ala baraka. Waaw, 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 waaw. Hey, aha. Ala Taala ye duniyaa dadaa, a noo maŋ moolu kaaɲaŋ. Niŋ i ko moolu kaaɲanta, i ye doo le tooɲi. Niŋ i ko moolu kaaɲanta, i ye doo le neeni. Ala baraka. Saayiŋ n bi naa n faŋolu kaŋ, wo le keta Gambian Association of moolu ti. Ali le m baa, ali la lookuu ɲimmaa, ali ye ali la haajoo bee bula jee ka naa ka futandi Kumare baalu ma, ka naa ka ɲoo je siiɲaa foloo la fanaŋ. Tooɲaa, nene naata Suisse jaŋ. Bari tooɲaa tooɲaa be daameŋ, nene maŋ naa suŋo na jaŋ. Bari niŋ kuu mu Alaaji, wo le keta sababoo ti n niŋ ali teema daa yeleta. Ŋa a jiki fanaŋ, komi n niŋ kafoo la alifaa doolu ye kumandiŋ duŋ, kacaa ye meŋ bankee ɲaa la, dookuu jamaa le be m bulu n ɲanta meŋ ke la, bari hakiloo be mururiŋ suu le waati wo waati. Tumandoo ɲiŋ te ke la labaŋo ti, Ala si naa kuu jamaa jamaa, a si n maabee ɲaa jamaa, kayiri jamaa la, n si kuu jamaa ke ɲoo kaŋ, ka n na bankoo nafaa ma. Ala baraka junnaa la, m be ali buɲaa la la. Wo le ye a tinna Alaaji la ke sababoo ti, a maŋ ke ko ŋa a jamu juru kiliŋ ne to. Bari a la ke sababoo ti, ŋa a la juru kiliŋ ne tomboŋ ka ali buɲaa la. Ala baraka, ka ali tentu, ka ali jayi. Ali niŋ baara la lookuu ɲimmaa la, ali ye ali la haajoo bee tu jee. Ali niŋ ali la dimbaayaalu ka naa jaŋ, wo jamfata bala. Ala baraka, Ala maa ali jayi. A maŋ naa wo teeriyaa tu jee. Mandinkoolu ko teeriyaa buka ke daa, bari damansoo jee. Alaaji naata wo teeriyaa le nooma. A bulata nooma. A keta n ɲe batu faa ti, a keta n ɲe dooko kende ti. Wallaahi. A ye a loŋ ko n baaɲolu denta, n baaɲolu kanuta. N taata suŋo la Spain, a baara musoolu naata, i be sanaari kaŋ. I ye moto caamoo dii n na, i ko n ɲe ko, baari n ke ko moto dii i la. Sanaaroo kono. Ŋa laa, a saamonda sabara fo ŋa m bandi, wo le kibaaroo fo la Alaaji Modu maa be Suisse jaŋ. A ko i ye telefonoo saŋ bankoo to ke n na i diyaamu. Biriŋ n naata i telefonoo la, a ko n ɲe ko, i ye a loŋ kunuŋ ɲiŋ te ɲiŋ ne ke la. N ko a ye muŋ ne fo, wo le ko n te ɲiŋ ne la. A ko n ɲe i ye n nene ko ŋa i so kooloo. N ko a ye, n baara musoo, n be bata doo la. A ko n ɲe hani de ɲiŋ te bata doo la, bari n ye a fo ko a ke la le sila. A ko n ɲe i subee so. Ko n be so wo le to. A ko moo te, ko doo maŋ nene la ɲiŋ kumoo la. Moto niyo daa yeleta teŋ ne. N taata ŋa n je wo le la. Alaaji Baro Kande kuuta. Bayiri Jali Soobara ɲiŋ folo mu tooboo le. N te haɲi la. N niŋ moo le kuuluŋ na teema, a la joloo tu. Wallaahi. N be a kala la, Ala naata n deema, nte maŋ janiyaa noo. Bari niŋ ŋa moo wo moo too fo, janniŋ lookuŋ kiliŋ fula duniyaa be a moyi. Ala ye n so wo la. Biriŋ ŋa wo ke Alaaji Jusoo Kande la ko de. A ye X5 dii n na. Bob Marley and Wailers, BMW. Ka teka ko mandu wala. N b'a la profiter, bari waatoo kata le, ŋa wo juloo fanaŋ kosi. A fo ko denkiloo jamandiroo kiliŋ, fula fo saba. Bituŋ a naata ke n bulu wo le to doroŋ, puru moolu ye a fo Alhaji Kamara duniyaa kono. Jali Soode niŋ Baraaji foloo be a la wo le. Moolu ye a loŋ ko kaari le mu. Anduŋ kuu jawu te, Alhaji. Ala be i birikindi a la, kaatu n si a fo noo sunnoo le mu. Rasuulu ye kuu wo kuu ke, wo maŋ jawuyaa. Rasuulu le foloo ye feŋ mundi a jaloo soto. Wo to a baraka Alhaji le loo kuu ɲiŋ maa la, n te joo noo la. Bari ka i tentu ka i jayi. Ministre doo le be Sénégal, Jean-Pierre Senghor, Seejonkoo le mu. Alhaji la julu fula jaŋ, wo le ka a siinondi, ate ye wo le ke kaseti kiliŋo bala ka taa. Ɲiŋ ne ye a tinna Jaliba kanu, Jaliba muta. A la kuu wo kuu be keriŋ. Wo to Alhaji fanaŋ keta nte ye saabu ɲiimaa. Wallahi, a baraka yaa Bambo, a maa be deema. Wallahi. Yoo, ŋa i tentu, ŋa i jayi, bayiri i ye n tara konoto, ka a loŋ ko i fanaŋ bota Guinée Bissau, i naata, i maabeeta jali labeŋo la. Kaatu ŋa a moyi i faŋo daa la. Jali wuluuta Gambia, bari Guinée Bissau le taa mu. I ye programoo je ɲaadii le bii wulaaroo la? Ntelu be ali tentu la, n be ali jayi la. Parce que bii Gambi niŋ Guinée Bissau, baadiŋyaa sotota le. Komi wo baadiŋyaa sotota, komi jali faŋo ye a bankee ɲaameŋ, Guinée Bissau, Casamance, Gambia, tubaaboolu le ye n fatandi. Bari wo bee mu dulaa kiliŋ ne ti. Nte wo kamma la, ntelu bii fo kontaanoo. Guinée Bissau, Ntelu jelu, ŋa a buuɲaa baake. A wuluuta Gambi le. Bari ntelu ŋa a ke ntelu le taa ti. Parce que ali faŋo be wo loŋ na daameŋ to. Jeli niŋ a taata Bisawo, ali ye a je Bisawonkoolu ka muŋ ke. Tentaŋ diŋo, niŋ a wuluuta, a ka duniyaa le nafaa. Tentaŋ jeli be daameŋ to, a maŋ ke Gambi doroŋ taa ti. Komi ŋa a fo ɲaameŋ ɲaama, a wuluuta Gambi le. Bari bii, ntelu muŋ be Guinée Bissau, ntelu le ŋa a nafaa loŋ. A tooɲaa. Jeli a ye kanunteelu soto Guinée Bissau. Guinée Bissaukoolu ye a kanu. A fanaŋ ye Guinée Bissau kanu. Jeli niŋ a futata Guinée Bissau, a faŋo ka a fo le, m bota Gambi le, n dunta Gambi. Miŋ keta tooɲaa kumoo ti. Muŋ keta tooɲaa ti. Ntaŋ Gambinkoolu fanaŋ ye wo loŋ. Ntelu niŋ Gambinkoolu be siiriŋ jaŋ, Association du Gambia aniŋ Guinée Bissau Association. Nte mu vice-président de Association de Guinée Bissau. Ntaŋ baadiŋyaa soto la. M bee be wo kaŋ kiliŋ fo la. M bee ka deŋ dulaa kiliŋ ne la ka réunion ke, niŋ itelu bota ntelu ŋa duŋ. Ntaŋ, komi wo keta ɲaameŋ ɲaama, ntelu fo seewoo doroŋ. Seewoo doroŋ. Jaliba, Guinée Bissau, hani niŋ a be saŋ wo saŋ, n ka bula a nooma le. Wo kamma la wo le ye a tinna ŋa a bayindi naŋ. Ŋa a bayindi naŋ ɲiŋ musoo muŋ to jaŋ. Niŋ a ye naa ka hadamayaa ke. Komi sempre wo le be n teema. Wo le faŋ. Ntelu fanaŋ be ali tentu la, atelu journalistolu, ali ye ɲiŋ opportunité muŋ dii n na, pour ŋa bankee domandi. Yaa, wo n fanalu kontonta, n na musoo fanaŋ fele. Woto a baraka, kabiriŋ niŋ ite ye kumandiŋ fo saayiŋ, ŋa tourner n buru be a la buloo la, su ko defee niŋ i la musoo fanaŋ ye kuma fo, bari i si tu noo looriŋ jaŋ fanaŋ, i mara maabee kasetoo kono. Yoo, madame, i fele, i ye wulaaroo ɲiŋ je ɲaadii le bii? N kontanta baake kaatu n keemaa ye a fo ɲaameŋ na ko Guinée Bissau mu Jaliba taa, Jaliba mu Guinée Bissaunkoo ti. A wuluuta Gambi bari Guinée Bissaunkoo ti. Wo le ye a tinna a taata daa wo daa miŋ to n ka a bayindi le. A la kuwo ka diyaa n ye, a la misikoo ka diyaa ntelu ye, baadinkuwo be n na teema, aniŋ Tuuti la kuwo, kaatu Tuuti wo mu n baadiŋo le ti, n ka bula a nooma la Tuuti la kuwo la, aniŋ a la jaliyaa la. N kontanta baake. N kontanta. Woto ŋa a je ko ɲiŋ suutoo maŋ kuyaa i ma de. Hani suutoo ɲiŋ wo, recordation baa le be jaŋ bii. N kontanta. Saatee jamaa le denta jaŋ, Sénégal, Gambie, Guinée Conakry, bee be jaŋ ne. Bee be jaŋ, wo musoolu muŋ be siiriŋ wo n bala jee, Guinée Conakryŋkoolu ti. Bari Jaliba la kuwo diyaata i ye ɲaameŋ na, n bee naata. N kontanta baake. Woto n be a fo la i ye ko a baraka baake, ali ye a kata baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la maabee ɲiimaa la, atolu Bisawunkoolu. Woto n be a fo la le, ali a baraka. Ŋa a je ko ali ye a je le, n baadiŋolu, i fanaŋ ko i te jeli tu la n bulu. Ala ye a ke ntolu le taa ti, bari itolu ye a buusi le, i ye a ke i faŋo taa ti. Woto n be a fo la n baadiŋ Jine Bisawunkoolu ye, ali a baraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la kuma ɲiimaa kaŋ, ali a baraka. Waaw, ma ne ko mbokk yi, ba tey ñu ngi nii fii ci salle bi lañ nekk, ndaxte gis nañ ne place bi, Gambie, Sénégal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ñépp a daje. Jaliba kon saf na ñu bari ci àdduna, comme musique dañ ne amul frontière. Soxna si, ma daal di la laaj rek, yow yaa tudd naka? Ah, pardon? Noo tudd? Man maa ngi tudd Fatita. Fatita. Fatita, noo gisee soirée bi? Soirée bi neex na, macha Allah. Jaliba way na, fecc nañ, ñépp a kontaan, macha Allah. Ah, xanaa yow lañ def, xawma, dame de soir. Maay marraine bi. Yaay marraine dame soir bi. Ah, kon ma ne ko di boss, dégg nga fii toj na. Lañ ko ñawal ci boppam moo njëkk a yëw. Sénégal wàcc na, Gambie wàcc na, Bissau wàcc na, fu ne wàcc na tey. Ndeke ay nation yu bare fi ne, mënuma wax noonu. Waaye def la madame guddi gi, noo ko gisee yow? Ah? Ñépp tànn la tey pour guddi gi rek kese, yow kese, ñu def la. Ñu def ma marraine. Waaw. Kontaan rek, wax dëgg Yàlla. Alaaji moom awma fayam. Parce que dafa am fu mu ma teg. Merci. Te man xam nga Jaliba, ñoom xam nañ ne dama bëgg Jaliba. Kon lu koy fay? Dara fayu ko. Ah, ma ne ko di boss, dégg nga ko. Soxna Faty wax na ne mu ne lii dara fayu ko. Kon xanaa ñu ko gërëm rek, di ko ñaanal moom it, Yàlla na fi yàgg ak taxawaay ju rafet nga xam ne moom lay doxal fii ci Geneva fii. Ñëpp di wax lu baax, di ko gërëm, di ko sant ci moom. Kon di ko naan jërëjëf, ba ci jamono dinañ daje. Gam United TV, ñu ngi nii. Ma ne ko merci, yéen tamit ngeen def déplacement bi ba fële. Franchement, rien à dire. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na. Ma ne ko ñu ngi nii, jotoon nañoo waxtaan ak soxna ci biti, madame Ndiaye, xaw ma mademoiselle Ndiaye, ban la ca? Madame Ndiaye. Ndiaye. Kon Pape Moussa Ndiaye. Chéri Pape Moussa Ndiaye, yëpp Ndiaye, ñëpp gaynde. Dëgg la. Waaw, ma ne ko yaa ngi nii, gis naa ñu woy la fii, bañ woy Ndiaye ni, ñu jagleel la morceau bi. Waaye gis naa ne képp ku sant Ndiaye jóg nañ fellu la ci scène. Dëgg la. Noo gisee loolu? Ah, neex torop, parce que ñun, man Jaliba dama ko bëgg. Dama ko bëgg, bu daan tëgg dem ba Zurich, man dama ko fay dem fekk. Alors bu ñëwee Genève nag, damay gën a kontaan. Ba d'autant plus que nag mu woy ma, woy Njaayeen ni, dañuy gën a kontaan. Vraiment. Kon daa mel ni woy Njaayeen bi daal moo la saf ci Jaliba. Sénégal Ndiaye, Aïcha Ndiaye, Pape Moussa Ndiaye. Gaynde Ndiaye. Gaynde Ndiaye. Gis nga. Gaynde Ndiaye. Waaw, mu ngi noonu. Loolu, doomi Adama sax Ndiaye. Lépp Ndiaye. Leneen buñ ko ci yokk. Ceeb Ndiaye. Kon dégg nga loolu noonu, mu ne lépp Ndiaye, àdduna daal Ndiaye, doomi ndeyu Ousseynou Ndiaye, Youssou Ndour sax bañ na ba woy ko. Jeex na. Waaw, kon ma ne ko mu ngi noonu, dellu na, yokk na ci benn Alboury Ndiaye buñ fàtte woon. Ñoo ko moom. Waaw, kon ñu laa naan jërëjëf rek, gis naa ne guddi gi neexawoon na la. Neex na trop, franchement. Li nga def ci scène bi tamit, macha Allah. Jërëjëf. Ma dal di wëlbate ci ki nga xam ne moo toogee sama càmmoñ rek, ma dal di ko Mami Mbow. Ah, doomi ndewi Xadi Mbow ma ca Amsterdam waay. Mal dal di advertise suma jabar joo xam ne teewewut fii, Xadi Mbow ma ca Amsterdam, dajee koo xam ne toog sama càmmoñ fii, ma dégg ne Mbow la sant rek, ma sant, ma boole leen. Ndaxte ay Mboween yëpp benn lañ moom pour man. So, soxna si, noo gisee soirée bi tey? Ah, macha Allah, macha Allah, neex na trop. Vraiment, soirée bi, tout se passe à merveille, neex na moom, macha Allah. Ouais. Mbaa kontaan nga ci musique bi rek? Alhamdulilah, neex na parce que Gambie Sénégal benn la. Donc, ñu ngi vivre en harmonie avec les Gambiens fii, kon, macha Allah, neex na trop. Ñu ngi sant bu baax, vraiment, soirée bi neex na, jaar na yoon daal. Waaw, am na sa xarit yu bari ku dem yëg nañ ko te mënuñu teewe. Waaye loo am pour wax xarit yooyu nga xam ne raté nañ guddi gi? Non, raté nañu lu neex, vraiment, parce que Genève ngi wàcc ba zéro. Vraiment, ouais. Kon maa ngi laa naan jërëjëf soxna si Mbow. Ñu yendoo jàmm, fanaanoo jàmm, raw guddi jàmm. Ñu dal di la bàyyi rek ba beneen jamono. Kontaan naa ci wax ji. M baadiŋolu, hani saayiŋ m be Jaliba la programme le to, ali ye a je le, Alhaji Kamara fele. Jali ye juloo teyi le, a murunta a ye juloo teyi a ye kotenke. Alhaji Kamara, ŋa i je stage kaŋ, i teeroolu, i kanuntewolu, i bee ye a busi i noo kaŋ. Alhaji, i ye i la wulaaroo je ɲaadii le bii? Ah, fo kontaanoo. Sambu, n kontaanta baake, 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 baake le. N na wuraaroo diyaata le, n kontaanta, moolu ye n dankuŋ. Hadamadiŋyaa hani a tara faŋ moolu maŋ siyaa walla moolu maŋ naa, n kontaanta soko moolu naata le. Ala baraka, wuraaroo kay fo kontaanoo doroŋ, n kontaanta baake. Jali fanaŋ playta, haa, play diyaata, wo ye n kontaani n jusoo la. Yes. Ŋa a je hani saayiŋ wo kaŋ kono, ite le ye kumandiroo ke, bari Sénégalais naata, Guinée Conakry nkoolu naata, Guinée Bissau nkoolu naata. I ye kumakaŋ jumaa le soto wolu ye, aniŋ i ye muŋ ne duŋ i niŋ wolu teema, julu jumaa le be i niŋ wolu teema? I ye a yitandi n na le ko m bee bota West Africa le. I ye a yitandi n na ko m bee mu baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Kabiriŋ ŋa i kumandi ko n ye ntelu Guinée Bissau, ntelu taa loŋ Jaliba ti. Senegaloolu fanaŋ ko n ye ntelu taa loŋ Jaliba ti. Guinée Conakry nkoolu fanaŋ ko n ye ko m bee ye Jaliba kanu le. Woto niŋ ite ye Jaliba kumandi, m bee le bi naa. Wo le ye bee saabu jaŋ bii, n kontaanta baake, n kontaanta baake. Wallahi. I ye n faasaa, i ye n deemaa, i ye n ɲandi n fanto. Haa, woto m be a fo la i ye, i ye a baraka baake, i ye a baraka baake. Wo loŋ kay. Yoo, hani saayiŋ wo kajaa kono, n se muruŋ noo kooma domandiŋ doroŋ, Ŋa taa ko Gambiyanolu buyita jaŋ ŋa a moyi ɲaamiŋ. Doolu bi jee, i be a kata kaŋ puru i ye naa association o kono i ye baŋ. I ye lahidu jumaa le soto ɲiŋ moolu ye? Well, inshallah, ntelu bee loŋ baakiliŋ faakiliŋ, ntelu Gambiyanolu. Ŋa laahidoo soto i ye ko m bee be abide la together. Ŋa n na bankoo too kinimandi jaŋ. Association o ɲiŋ ye bambaŋ. Aduŋ m bi naa association o kono le, inshallah. M fanaŋ niŋ i be dookuwo ke la. Niŋ m maŋ a fo Ala kooma, inshallah. Ŋa a moyi doomaŋ banta Ibu Faye, a ka a fo ko ali ye deemaari jamaa le ke, like, minnu ye a loŋ ko i be suu, bii i ye i la karambuŋo sponsor. Doolu taata university, doolu be university la, doolu be dookuwo la. So, ite, i ye wo sewo je i faŋ kono to ɲaadii le? I ye wo fo n ye luŋ meŋ na, a keta m bulu kontaani kuu baa ti. Because niŋ organisation o bi jaŋ, muŋ be looriŋ bii baayoolu la kuwolu la, doolu la karambuŋ joolu la, doolu juuta karambuŋ to, i be i la dookuwo la, doolu be university, kabiriŋ i ye a fo n ye n ko i ye haa, woto ali la meeting next, m bi naa m fanaŋ be duŋ na. N kontaanita baake puru ali la kafoo ye. Yoo, aduŋ n ko i ye tumoo muŋ na ko m be Jaliba naati la, i kontaanita, i ko n ye m bi naa la le m fanaŋ ŋa i support. Wo le ye saabu jaŋ bii. Woto n kontaanita kuwo la baake le. Haa. Woto Alhaji, m be a fo la i ye abaraka kotenke. Bayiri niŋ i ye kacaa jamaa le ke saayiŋ. So saayiŋ m fotota Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ, liiroo banta sutiyaa la toŋo ma. Woto ŋa a loŋ m be kacaa kuntu la jaŋ ne fo siloo kotenke. M be ali fanaŋ tentu la, m be ali jayi la ali la loo ɲiimaa la, ali ye miŋ ke association ye. Ala maa ali mee la association o ɲaato, association fanaŋ ye mee ali kooma. Woto m be a fo la i ye ko abaraka baake. Abaraka, abaraka, abaraka. Mister Sambu, n kontaanita baake. I niŋ Mister Cham la naa jaŋ, aniŋ Sima, aniŋ Fatou Jane, n kontaanita ali la naatoo jaŋ baake le. Alamaa Ala ye ali joo. Tooɲaa, ali maŋ a ke kodi kuu kamma, bari ali ko m batu ŋa bo naŋ Jamani, m fanaŋ ŋa n na suutoo waafi, ŋa n na tiloo waafi, ŋa taa Alhaji Kamara kidimandi Geneva. So, wo kontaanoo dunta n na baake. Ali ye a ke muŋ na, Alamaa Ala ye ali joo. Kila baa, ali la TV, Alamaa yiriwaa la, fo a ye tambi CNN la. Inshallah, do Ala be wo ke la le. Abaraka Mister Sambu. Yes. Woto m be a fo la i ye ko abaraka baake. Ko ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, liiroo futiyaata toŋo ma le, saayiŋ ŋa kacaa kuntu jaŋ doroŋ fo siloo kotenke. Abaraka baake, Mister Alhaji Kamara. M be a tentu la, m be a jayi la, m baadiŋolu, ali ye a je le. Ɲiŋ ne mu Alhaji Kamara Suisse kuwo ti, moto niilaa ɲiŋ, Jaliba ka miŋ donke le. A la ɲiŋ kuma kendoolu miŋ fo. So, m be kacaa kuntu la jaŋ fo ɲaato domandiŋ. Woto, Gam United TV fo ɲaato domandiŋ. Waaw, gaa ñi, ba tey Gam United TV, online TV bi nga xam ne moo leen bàyyeekool Germany ñëw ci programme Jaliba bi nga xam ne moom la ñoo cover nii. Ñu gis borom tama, baay tama nekk fii. Jali ngee tëgg lu neex, moom ci boppam mu dal di yéeg ci kaw, ñambaas ci kaw, comme li ñoo wax ñu ne ñambaas yàqu dara ci sër. Waaju baax, yow yaay kan? Man la Modou Mbeng. Modou Mbeng. Waaw. Nga ne kan mooy sa nijaay? Modou Fall mi nekkoon Gambie daan àndal Jamil Thiam. Booy wax Modou Fall damay dal di kontaan, te dama leen xam, maa leen daan di présenté Novotel chaque vendredi. Waaw, muy sama nijaay boo xam ni nijaay bu baax la si ñun, di ku baax, ku rafet xol. Ba pare di leen remercier yéen ñii, kenn gënu leen, ak Jaliba. Di nuyu nag sama benn xarit, Cheikh Fall mu Gambie, ka fay tëgg. Kooku dama bëgg boo demee Gambie nga bëggeel ma ko bu baax. Waaw. Cheikh Fall dina dégg nuyoo boobu noonu. Waaw, nag ma ko nuyul ni ko Mody mi dëkk Louga mi ngi lay nuyu. Xam naa ko, ndite mu ngay toj Gambie fu mu nekk nii. Waaye gis naa ne Jali ngee tëgg lu neex. Nga ñëw nga ñambaas si leneen lu ñoo naan. Ñu ne ñambaas yàqut dara ci sër. Lu la xiir ci loolu noonu nga def nii? Waaw, ndax ñun artiste, ñun art rek la ñu bëgg. Bu ñuy gis kuy def art, sunu xol day sedd. Jaliba, dëgg la, tey la Yàlla def ñu gisante. Mais samay mag ak samay papa ak samay yaay dañ koo yàgg bëgg. Samay mag da koy déglu di jooy, Daawur. Waaw, kon Jaliba, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, kontaan nañ torop. Waaw, sunu xol sedd na. Kon maa ngi laa naan jërëjëf ci waxtaan ju neex jooju nga xam ne moom nga dal di def ak man. Thank you. Gracias. Thank you, sir. Yoo, woto m baadiŋolu, m be a fo la le, ali a baraka, ali a baraka, ali la maabee ɲiimaa la, minnu ye a loŋ ko i maabeeta, minnu hamoo be a kaŋ, i maŋ naa noo fanaŋ, m be i tentu la, m be i jayi la. M fele bituŋ niŋ Alaaji faŋo be siiriŋ jaŋ. Ate miŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa association tooyaa la, ate le ye a kata, fo a ye kutulaa kata kaŋ, ka jali samba naŋ jaŋ. Alaaji, m be a fo la i ye a baraka, i wulaara Alaaji. Yes. Ali a baraka, Mr Sambu, i niŋ i la balaamoolu, ali a baraka, n kontaanta. Soirée diyaata, a banta kayira kono, ŋa a kumaasi, ŋa a baŋ kayira kono, fo kontaanoo. Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Foloo foloo, m be moolu bee jayi la, munnu ye a loŋ ko i ye kata kuwo ke, i lafita naa la, i maŋ naa noo, Ala le kiitita wo la, bari soirée diyaata, moolu fintita, alhamdulillahi rabbil alamina, n kontaanta, ali a baraka baake. Yoo, wo booriŋ koolaa le jee, hani saayiŋ m be a fo la i ye ko bayiri i ye kafu wo kafu jee, waranti ye a moyi dawuda ɲaatonkoo, moolu le bambuta i kooma, wo le ye a tinna i ka a fo ɲaatonkoo. Alaaji, i niŋ moolu teemoo be ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le? Well, jaŋ tooɲaa, m be ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 20 niŋ feŋ saayiŋ. Moolu ye n horoma, ye n buuɲaa. Switzerland jaŋ kay, n niŋ moolu ye jaama le soto. N siyaata muŋ ti n dookuwoloo ti, muŋ siyaata n ti n kotooloo ti. Jaŋ ka bo Geneva la jaŋ fo Saint Gallen fo Zurich. I ko moo wo moo ye Alaaji Kamara, i be a fo la kayira moo loŋ. A maŋ ke fitina moo ti, kayira moo loŋ. Woto n kontaanta wo le la, i ye a yitandi n na bii. Parce que moo doolu bota jaŋ, i bota naŋ fo Bern, doolu bota naŋ fo Lausanne, doolu bota naŋ fo Brig, Italian side bala. Woto wo keta n ye kontaani kuu baa ti. N niŋ moolu teema wo la. Yes. Ŋa a je ko Gambia maabeeta, Senegal maabeeta, Bissau, ka taa fo Guinée Conakry. Muŋ kayira siifaa le be i niŋ wo ɲiŋ moolu bee teema? Gambia, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, ko i ye a yitandi n na le ko m bee mu West Africanoolu ti, m bee wuluuta dulaa kiliŋ ne. M bee mu fatafintuu le ti. Wo le ye i tonondi. Bii Bisawunkoolu la kafoo muŋ bi jaŋ, peresidaŋo ɲiŋ, wo le ye kumandiroo ke, a ko n ye ite loŋ Alaaji Kamara ti, n ko haa, a ko n ye i maŋ ntelu loŋ, bari ŋa i la nomba le ɲiniŋ associationolu bulu Geneva jaŋ fo ŋa a soto. Bii n lafita naa la le pour ka a yitandi ko ntelu niŋ atelu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Ŋa a miira ntelu le semboo soto ali ti Guinée Bissau la, Jalibaa la. M be wo yitandi la bii, i maŋ a je n niŋ itelu le be santo. Guinée Bissau musoolu ko n ye ko tambi, ŋa bula i ɲaato, ŋa taa jali sokkodoo la. Woto wo ye n kontaanindi i la kuwo to baake. N kontaanta baake, haa, wo ye n kontaani. Senegaloolu keŋ, wolu keŋ ye a yitandi ko, sorry, programoo ɲiŋ, n niŋ i bee le denta a la. Haa, i ye tabiroolu ke n ye, i ye ali buuɲaa tabiroolu la, tabiri diimaalu la, you know. So bii i naata a yitandi n na ko haa, jaŋ mu m bee le ti. Woto a kuwo ɲiŋ ye n kontaanindi baake, a diyaata n ye baake. Wo loŋ kay. I ye Bisawunkoolu la kumoo fo, wo ye n sewandi baake, bayiri ŋa a moyi i la vice president la association ɲiŋ ma ko, a ko jali wuluuta Gambia, bari itolu Bisawo le taa mu. N fanaŋ ŋa kuma kiliŋ soto doo, m be miŋ fayi la a kaŋ doo, n si a fo a ye ko, a bula n ke i taa ti doo, n ka ali fo wala a ka taa niŋ naa. Ŋa kaatu niŋ a keta i taa ti, wo le mu ɲiŋ ti ntolu buloo te sii la a la kotenke i la kanoo kamma la. Wo mu tooɲaa le ti, wo mu tooɲaa le ti. Bisawo kay meeta i niŋ jali le wo la. Tooɲaa kanoo sotota. Hani nte faŋo felenti ko n ye bii, ite le mu i faŋ temboo loŋ doroŋ, bari i mu sanoo le ti Bisawo. Naa naŋ Bisawo, i ye sii, i ye businessoo yele jee, i ye a juubee doroŋ. Bisawunkoolu ye i kanu Alaaji Kamara, aduŋ nte faŋo ye wo je le. Niŋ kafuɲoo diyaamuta Gine Bisawunkoolu jaŋ fo bankoo dawdandiŋ. Haa, i I ka a fo n ye le ko nte i la juloo diyaata n ye baake, Jaliba ye. Soko niŋ n be Gine Bisawunkoolu kono, niŋ i ko i ye ko ɲiŋ ne mu Alhaji Kamara ti, i ka kidiŋ kaŋ ne, ka ŋaaɲandi n faŋ to. Woto Gine Bisawunkoolu daal, n te i joo noo la, Ala le be i joo la. Yes. N ka a fo, i fele Suisse jaŋ, i be nuŋ Gambia, i too maŋ bo, Ala naata a ke i naata ɲiŋ Suisse. Ɲiŋ motoo, jali ye miŋ fo a la miisikoo kono ko i baariŋ musoo le sanaaroo miŋ ka a la. Fanoo keta, ite ye wo kibaaroo moyi, i ko hani nte te ɲiŋ ke la sanaari kuu ti, niŋ atolu ye a ke sanaari kuu ti, nte te a ke la. I naata wo point to ɲaadii le ka wo hakkiloo soto? Kaatuŋ i faŋo ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, i ko niŋ moo ye suuteeroŋ ke i bala doo, i ka a maarii suutee le. Bari i niŋ jali ɲiŋ maŋ ke wo suuteerilaŋ siifaa ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka jali suutee. Tooɲaa, a ye muŋ fo wo loŋ, a keta wo le ɲaa. Muŋ keta Ala maa neema niŋ kafara ke la a ye, n baariŋ musoo. Muŋ keta Sireŋ Kamara ti. A ye n kanu baake, duniyaa bee naata a moo loŋ. A be Spain le nuŋ, Barcelona. Ala naata a miŋ judoo dooyaa, ŋa a futuwo samba Gambia. Ala maa laajaŋo sooneyaa, Ala maa wo. Amiina, amiina. Wo le niŋ jali ka tuluŋ. Komi niŋ jali naata Spain, a ka jiyaa teleyaa. A si tara a ye a kari. Haa, domoroo baŋ, everything baŋ, ate le ka a bee ke i ye, a ko i ye ko ali be ali la buŋo ne kono. Yoo, ŋa a miira tuluŋ dulaa, i tulunta, i tulunta, i kandita, i kandita, mobayiloo miŋ be a bulu, a ye a dii jali la, a ye kodoo dii, kodoo banta a buloo kono. A ye a buloo maa a la jali musoo doo ye, i ka a fo a ye Awa Mbaye. A ko a ye taa jali yaa, i ye a fo a ye ko Alhaji ko a ye a so motoo wo motoo diyaata a ye bii duniyaa kono, a be a dii la a la. I ye wo fo jali ye tumoo tuluŋ kaŋ. I ye a je, so, somandaa, a naata a fo jali ye ko, he, n ka i sara ne de. Jali ko a sara noo la, a ko haa. Donc, a naata n kumandi, a ko n ye, haa, Alhaji, ŋa kuu le maa de. N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ye ko jali ye ko, i ko i ye motoo dii a la. N ko a ye jee, motoo wa? A ko n ye haa. N ko a ye ko i ka jali sarani wo le la? A ko n ye. N ko a ye wo te sarani kuu ti de. Niŋ i ye wo fo, haa. A fo Jaliba ye a lafita motoo ɲaadii le la. A ko kabiriŋ a fo Jaliba ye, Jaliba ko a ye, wallahi, ŋa wo ke loŋ ne. Alhaji Mamadi dinkewo, Faabala dinkewo, ŋa a loŋ ko a be wo ke la le. Yoo, jali naata a fo n ye ko benso nene moo le soto foloo n na jaliyaa kono. Wo tumoo in those days, jali benso te a bulu. Kabiriŋ a fo n ye, n taata Switzerland, n taata Dietikon le, Zurich jee, wo somandaa ɲiŋ, ŋa bensi kere kere kerewo saŋ a ye. Bari haa, a faŋo ye a fo n ye, aniŋ Taala Baaba dindiŋo. A ko i taata tumoo muŋ na pooroo to, i ye sulaalu le tara minindiŋ bensoo ɲiŋ na, jumaa le taa mu, kumoo mu lii, kumoo mu lii. A teeri Mangaɲi Ba, ŋa address wo le yaa custom duwaaɲi Taala. Ala maa neema niŋ karafa ke la a ye. I ko a ye ko, jumaa le taa mu ɲiŋ motoo ti, ŋa itelu too je a bala, a ko i ye hani, Jaliba Kuyatee le taa mu. I ko a ye jee, jaloo ye ɲiŋ motoo soto. A ko i ye a batu faa le ye a saŋ a ye, Alhaji Kamara Suisse. Woto m maŋ a ke tiitari ti, ŋa a ke ko baadiŋyaa muŋ be n niŋ a teema. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ nuŋ, Jaliba tooɲaa, n kotoo loŋ, aniŋ n faamaa niŋ a faamaa loŋ teeri ti, itelu le ka taa. Muŋ ye baadiŋyaa coki. Haa, muŋ ye baadiŋyaa coki. I ko Lamin ɲolu le bi taa kaŋ karambuŋo to, aniŋ a kotoo doolu, ate kumboota. Kabiriŋ a kumboota, muŋ keta m baamaa ti, m baabaa kotoo Mbay, ko a ye ko yoo, Lamini ɲolu bi taa karambuŋo to, i be ite tu la jaŋ. Wo tumoo baabaa be siiriŋ. Baabaa ko a faamaa ye ko a ka a je. Kee yaa ko a ye muŋ ne a tinna ɲiŋ te duŋ na, a ko a ye hee, hee, hani n te haaɲi la ŋa ɲiŋ dundi karambuŋo to. Haa. A ko a ye je, ka a dundi karambuŋo, a ko a ye hani m be ɲiŋ ke la kooraa kosilaa le ti. Baabaa ye a buloo muta wo le ɲaa, ye a bulandi motoo kono, ye a samba primary school. A ko masta ye, masta, a ko a ye naam. A ko a ye ɲiŋ buloo safee. A ko a too doo, a ko a ye Jaliba Kuyatee. Haa. I ye a ke wo le to teŋ, woto niŋ jali be nte jamuŋ na walla a be tooɲaa, n ka kontaani baake, a ye ɲiŋ muŋ fo teŋ, ministre Dakaru, Sarbel Mbay, haa, Sarbel Sarr, haa. Wo n taata nuŋ Yufati yaa, kabiriŋ wo ye a loŋ ko m bi jee, Yufati koolaa, a ko a ye ko ŋa hadamadiŋo muŋ kanu n na duniyaa sankuloo kono. Alhaji Kamara, i ko wo le bee, a ye n kumandi. Wo luŋ n kontaanita baake. Minister faŋo, a ye motoo mala, a naata fo a ye n tara n jiyaa dulaa to. A ko n ye i la kuwo le diyaata n ye. I la juloo le ka tara nte la telefonoo kono, n na biroo kono, hani n na mobile ringtone. Woto, I'm very, very, very happy. Tooɲaa, a ye n waafi duniyaa le. A ye n waafi duniyaa le bii. N taata Dawuda Ndiŋ, i ka a fo n ye le ko haa, Alhaji Jaliba. Ŋa a je ko woto i sonta le fo ka pare. N sonta le, n sonta wo la le. N sonta wo la le. Ok, hani saayiŋ wo kacaa kono, kabiriŋ i futata Jalima aniŋ Jali ye i too samba makaamoo miŋ to bii duniyaa kono. Ŋa a loŋ ko fanaŋ i niŋ moolu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko i bee be Bamburi kooma kafoo ɲiŋ to. I niŋ wo moolu, ali ka tambi ɲoo ye ɲaadii le, bayiri hadamadiŋo niŋ a tambita kiliŋ fula la, bajoŋ kaca daboo da doroŋ, puru ɲoo moyoo ka koleyaa. Well, yes, n niŋ i ka ɲoo moyi le, wax dëgg Yàlla, tooɲaa, kafoo wo kafoo, hadamadiŋo doolu si i kanu, doolu te i kanu la, doolu si kuma jawoo fo i ma. Hadamadiŋo kay, ite be muŋ ke la doroŋ, try to make unite with everybody. Nte Alhaji Kamara, meŋ ye n tooɲee, niŋ n salita n ka a fo Ala ma, Ala yamfa la i ma. Niŋ ŋa i tooɲee fanaŋ n ka a fo le ko, haa, n be i je la individually, ŋa a fo i ye ko ŋa i tooɲee ne. Woto yamfa n ma. N be wo le ɲaa, ŋa n faŋ muta hadamadiŋo ne ti. N maŋ n faŋ muta moo ti komi i ye a loŋ ko n be ke la, moo ko ka tambi hadamadiŋyaa la daal. Hadamadiŋyaa la walla ka jutu moo la. Wo le ye a tinna a bee, haa, Switzerland kono jaŋ, i ye a fo moo wo moo ye, i be a fo le haa, a ye ɲiŋ ne ke n ye, a ye n ke teŋ ne, ate le ye n maakoyi teŋ, ate le ye n maakoyi teŋ. Wo ka n kontaani, haa, n baadiŋolu doolu, n dokoolu doolu, wolu niŋ moolu ka beŋ niŋ i ko i ye ko Alhaji Kamara mu n kotoo le ti, i ye a fo jee. Alhaji Kamara, haa, naanaŋ n be i deemaa la ɲiŋ na. Haa, n be ke la teŋ, because ite kotomaa ye nte ke teŋ ne, nte ke teŋ. So, hadamadiŋyaa be wo le ɲaa. Ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo respect, muŋ taa mu muŋ ti a diyaa la. N niŋ i ka tambi ɲoo ye wo le ɲaa. Woto ŋa a je ko i ka wo jutu ne, i ye a meŋ fo, woto a maŋ daŋ jaŋ dammaa la, kaatu niŋ i maŋ jutu noo moo la bantala bankoo kaŋ, woto i faŋo la wuluu bankoo kaŋ, ŋa a miira i te jutu la moo la. Woto Alhaji, n be a fo la i ye abaraka, i moo kende. Thank you very much. I fanaŋ ye i la closing remarks dii saayiŋ. N kontaanita foloo programoo la, foloo foloo n na chief guest of honor, Mr. H. Ambassador Yusupha Kah, a ye a la haajoolu bee bula, ka naa, ka sii, ka Jaliba juubee, fo a faŋo niŋ Jaliba diyaamuta, a kontaanita, a niŋ atelu faŋ GAMTV diyaamuta, a kontaanita, a duwaata ali ye. Woto n fanaŋ be duwaa la a ye, ko ŋa a fo ɲaameŋ, tooɲaa, a si a la makaamoo juubee ko, ɲiŋ mu Jaliba tuluŋo ne ti, walla n be n na time-o le waste la ka taa jee. Bari a ko kuwolu deteta a bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Haa, a si wuli naŋ, a ye naa, a ye a yitandi ko tooɲaa Alhaji, ŋa horomoo niŋ buuɲaa dii i la, ko i ye horomoo niŋ buuɲaa dii n na ɲaameŋ. Haa, woto a la wo kumoo dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ doroŋ, n kontaanita le. N be a kontoŋ na, n be Lamin Suwareh kontoŋ na, aniŋ Fatita Dampha, Dampha musoo, i bee ye n faasaa jaŋ ka taa n doomaa, muŋ keta Ibrahima Jadama ti, a niŋ a kotomaa Seni Maroŋ, i bee loota n ye jaŋ, ka taa Kawsu Wage, a fanaŋ Waiga, a fanaŋ loota n ye, wax dëgg Yàlla, a ye n deemaa, a ye n maakoyi. Woto ɲiŋ programoo daal, tooɲaa, nte le ye a create ŋa a dadaa, bari tooɲaa i ye n support le, i ye n horoma, i ye n buuɲaa kaŋ. Haa, i bee denta ko hani bro, nte ɲiŋ tuloo i bulu. Woto I'm very, very happy. N kontaanita baake. Yoo, atelu fanaŋ na naa, walla ali ye baadiŋ sii, haa, ali ye ali la haajoo bula jaamaan, tooɲaa, atelu ye a loŋ ko ali ye dookuwo muŋ ke jaŋ, aniŋ ali ye n charge muŋ na, haa, niŋ i ye a juubee, ali ye feeboo le ke n ye. Woto wo feeboo n be duwaa la, fo Allahu Taala, i niŋ Mr. Cham, aniŋ ali la crew. The boss. The boss. The boss of the bosses. Fo ali la television ye naa tambi CNN la. I ye a fo Gambia TV worldwide. Inshallah. Inshallah, GAMTV. Woto Alaaji, m be a fo la i ye ko abaraka baake, kacaa niŋ kummaayaata, bari fo n si a kuntu doroŋ, bari waatoo la sutiyaa kamma la, m be a fo la i ye ko abaraka baake. Woto baadiŋolu, ali ye a je le, ŋa ɲiŋ kumakaŋo le soto le nuŋ jaŋ, niŋ kuwolu ɲiŋ miŋ ye a ɲaatonkayaa miŋ keta Alaaji Kamara ti, m be a fo la a ye ko abaraka, abaraka, abaraka. Gam United TV, wo le maabeeta nuŋ ali ye jaŋ, m maŋ ɲina TV ɲiŋ faŋo keebaa maama, i ka a fo miŋ ye King Bai the Boss, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la, a la ɲiŋ dookuu ɲimmaa miŋ ye a loŋ ko a ye a kumaasee ɲiŋ Europe bankoo kaŋ jaŋ, ka a taa ka a janjandi puru Gambiyanolu, n fanaŋ si n na aadoo, n na cosaanoo. Ali kana ɲina, niŋ ali ye advertisement soto doroŋ, niŋ ali taata ruku doroŋ, ali be Gam United TV je la jee le, ali si a contact number soto jee le, miŋ ye a loŋ ko a telephone la number mu miŋ keta the Boss ti. So, niŋ ali ye a kumandi doroŋ, n si ali fanaŋ deemaa noo, atolu miŋ ye a loŋ ko ali ye business o soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Niŋ ŋa a kuntu saayiŋ teŋ ŋa maasiiboo ke. N kontaanita baake. M bariŋdiŋo muŋ keta Sima Haidara ti, ali la presenter, muŋ bota naŋ all the way from Belgium, Antwerp, ka naa n na programoo to, aniŋ Fat Jane, n kontaanita i la baake. Sima, tooɲaa, n niŋ a bariŋ ne ka taa Gambia. Ntelu le ye dindiŋyaa ke, m bee menta ɲoo la, a ye n je wo le ɲaa, uncle, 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 a ye horomoo niŋ buuɲaa dii n na. Woto m be duwaa la a fanaŋ ye, a niŋ a keemaa, fo Ala maa dinkee dii la i la. Haa, inshallahu. Miŋ too be laa la Alaaji faŋo la baŋ? Too be laa la Alaaji la, m bee ye n seŋo loŋ Antwerp, ŋa taa kullio ke Gam TV ye Antwerp tee. Inshallah, Ala be wo ke la le. Ok, woto abaraka baake Alaaji, woto abaraka, m be a fo la i ye kotenke abaraka baake, Gam United TV. Fo sila koteŋ, bye bye.